ʻetau ʻi heni ʻoku ʻikai ko e fili hala ia ko ē ʻa tautolu. Moʻoni. Fai, ʻikai. Tokotaha kehe ia naʻe tofa e hala. Ka ko ia ʻoku tau hiva ʻaki. ʻIo moʻoni tau fili hotau hala he taimi. Ka ʻikai ke tau ʻilo kitautolu hono ikuʻanga. Tā ko ē te tau ō ʻo fihia ai, pe te tau ō faingataʻaʻia ai. Talamai ʻe he Saame ko eni ʻoku tau kamata ʻaki he efiafi ko eni. Ko Sihova ʻa e tokotaha ke ne tofa hotau hala. ʻĒmeni. Tau aʻusia mai e fakaʻosinga taʻu ko eni ko e tofa hala ia ʻa e ʻOtua. Pea ke tau fakapasipasi. ʻI he efiafi ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u talitali e kau faifekau ʻo muʻa, ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kau faifekau, ko hono ʻuhinga kuo mou lava mai pea mo homou kāingalotu ke fakahoko mo fakakakato ʻetau polokalama ko eni. Mau talitali makehe heni ʻa Liʻekina Similai, ʻe kau malanga. Tau kiʻi fakapasipasi. ʻIo, ʻilo pē ʻoku kei siʻi e tamaioʻeiki ko eni. Mau fiemaʻu pē ke fakaʻaiʻai maʻu pē ʻa e moʻui Liʻekina ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻE, ke mavahe hake mei he tuʻunga ko ia ʻo e fakatamaiki, fakatamasiʻi, ke tau haʻu ki he matuʻotuʻa ko ia ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke tau. ʻOku ʻi heni foki pea mo e faifekau, fuofua taimi ni feʻiloaki mo ia, Pastor Sione Ikafoli, ʻoku ne meʻa ʻi muʻa he fele ke tau faka. Mai ʻEiki ko ia ʻoku kaungatāmaki Nuʻusila ʻi he siasi ai. Ko hono tolu, Sister Leona Vai. Mālō ʻaupito Leona e fetongi, sai pē ko e taimi ʻoku tō ai, tuʻu hake, tokoni, ē. Hallelujah, hallelujah. Ē. Ko e tau kau fakataha pea mo Moala, Faifekau Moala Faʻanunu, ke fai ʻenau pasi. Tau fakamālō, ko e tau fakafetaʻi, ko e mālō e kei tuʻu kalekale mai he ngāue ʻa e ʻEiki mei homou ʻēlia. Faifekau Manatu Kivalu, fakafetaʻi. Haleluia. ʻIlo e tokotaha ia Faifekau Manatu. ʻE, ʻi he feituʻu pē tapa ʻi māmani, ko e tamaioʻeiki ko eni. Tā mai e fihi he ngaahi feituʻu ko ē ʻikai ke fie ʻalu ki ai e kau faifekau ko ē ʻi Tonga. Ko e sino ko eni ʻoku lī ki ai. ʻE, ke ne kamata atu ʻe ia kae toki ʻalu atu leva ʻi Tonga. Pea ko ia te ne fakaʻosi ko ia ʻetau malanga ʻo e efiafi ko eni, ʻetau polokalama, ʻoku ʻi ai ko Sister Soana Maʻake. Ko ia fakatauange ki he ʻEiki ke ne fai tāpuekina kimoutolu mo e folofola kuo mou teuteu. Pea ʻoku ou tui, pea mau falala kotoa ki ai, pea mo e kau fanongo he ʻaho ni, pea mo e siasi, mo e sino hā mai ʻo e ʻEiki, ʻio ko e folofola pē ia ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu, ke mou vahevahe ʻi he efiafi ko eni ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Hoko atu ai pē ʻetau worship. Praise the Lord. Kole atu ke mou hake ki ʻolunga. ʻOku hē ko e hiva ʻuluaki, My heart is ready. Talaange ange ki he tokotaha ho tafaʻaki, kuo mateuteu ho loto ke fetaulaki mo e ʻEiki? Kuo mateuteu ho loto ke tukuange e ngaahi meʻa ʻo e 2024, ka tau kakapa atu ki he 2025? Come on, church, ask yourself, is your heart ready to say goodbye to 2024? Ko e say goodbye Yes, Lord, there is no other reason we come but to come and adore you. Christ the Lord. Ko ia ʻEiki ʻoku mau ō mai ke mau lotu mo punou. He ʻoku taau mo kimautolu ke mau ʻoatu e fakamālō, mo e fakafetaʻi, mo e hū, mo e langilangi kotoa pē ʻa e vete ʻo homau loungutu, mo e mafesi ʻo homau ngaahi loto, ko e ʻuhinga ko ho nima lelei he taʻu ni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻuhinga ia ʻEiki ka ko ho nima māfimafi. Yes, Lord, we come together right now as the body of Christ. New Wine, Restoration, Father's House, and anybody else here who believes in Christ the Lord, we come to adore you. Open our hearts, Lord Jesus, that we will receive the word that is prepared before us. ʻIo ʻEiki, ke mateuteu homau laumālie ke tali ʻa hoʻo folofola he efiafi ni. Pea ʻi heʻemau ʻosi he efiafi ni, ke mau hū he matapā, ʻo ʻikai ke mau toe tatau ʻi heʻemau hū mai. Ko ia ʻEiki, fai hoʻo ngāue. Mau talitali ho Laumālie ke ke nofoʻia ʻi ho kakai. God, we give it all to you. Speak through your speakers tonight and let them speak with the conviction of your Holy Spirit, that we will stand up and arise as true believers of Christ the Lord. And all the saints say, Hallelujah, amen. Tau toe foaki ha pasipasi. Mou meʻa hifo ki lalo, mālō ʻaupito. Haleluia, tau talitali ʻetau tangata ʻuluaki. Haleluia, mou pasipasi mai. This one too. ʻOlele ʻa Sihova. ʻOlele ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Kapau lelei ʻa Sihova, fakahā mai hoʻomou pasipasi he ʻEiki. Haleluia. ʻOku ou tuku ha fakatapu ki he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku tau kau fakataha ʻi hono lotolotonga. I honor the presence of God who is here with us. ʻOatu ʻene fakatapu makehe ki he Tokoni Palesiteni, also, Faifekau Sione Tuʻavao Maʻaki. Special respect to our assistant. Pehē ki he kau faifekau kotoa pē ʻoku tau lōnuku fakataha ʻi he Saione ʻa e ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. And all pastors that are here in the Zion. ʻOatu ʻene fakatapu makehe ni ki he ope, kia Houʻeiki mo haʻa matāpule. I also want to show my respect for those of you who are watching online. ʻOatu ʻene fakatapu makehe ni ki he kau tangataʻeiki, pehē ki he kau fineʻeiki, talavou pea mo e finemui, ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni. And I also want to show my respect to everyone that are here with us. Kae tuku muʻa pea mo ʻoku ke vahevahe e folofola ʻa e ʻOtua. Please allow me to share from the Word of God. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku mou fuʻu sio pehē mai kiate au, ʻoku ou ʻilo pē te mou kai lelei mei he folofola ʻa e ʻOtua. Amen. I have hope that you are here with an expectations to feed from the Word of God. Taimi naʻa ku maʻu e faingamālie mei he faifekau ke u kau ʻi hono vahevahe e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. When I received the opportunity that I'm going to share the Word of God this evening, Naʻa ku lotu ki he ʻEiki. I pray to God Ke ne ʻomai ha loto lahi feʻunga kiate au. To give me boldness. Ke u lea ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. To share from the Word of God. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e kau taukei folofola ʻi he efiafi ko eni. I believe that there are scholars of the words that Ko hai au? But who am I? ʻOku ou kau mo au ʻi he toe vahevahe folofola ʻa e ʻOtua. That I'm part to share the Word of God. Pea moʻoni e lau ʻa e motuʻa, ko e pehē mai pē taki ke fana, fana. Amen. Where the leader says, Pehē pē lolo ia. Haleluia. Ko e ʻaho ni. Today. ʻOku ou vahevahe ange pē ki he hoa pē ki he fanga tokoua. I share to my wife and my fellow brothers. Neongo naʻa ku fiekaia. Even though I was hungry. Ka ʻoku hangē pē ʻoku ʻikai ke ifo ha meʻa. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fai mo aʻu mai, kau toe vahevahe folofola ʻa e ʻOtua. I can't wait to stand here and to share from the Word of God. Naʻa ku lahi e ngaahi folofola naʻa ku teuteu ki ai ʻeku malanga ʻi he efiafi ko eni. I have prepared lots of words for this evening. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he kau faifekau kapau pē ʻe ʻohovasi ʻeku miniti. Ko e ʻatunga pē ia teuteu. Haleluia. I do apology if I preach exceeding the time that has been given to me. Naʻa ku teuteu ʻeku malanga pea naʻe ʻi ai e folofola naʻe lea lahi ki hoku loto, naʻa ne tāpuakiʻi hoku loto. There is a word that really encouraged or blessed my heart. ʻOku ou ʻilo te u vahevahe hoko ko e tāpuaki, ko e fakalotolahi kiate kitautolu ki he 2025. I believe it will be a blessing for all of us tonight as we are anticipating to approach 2025. ʻOku ou ʻilo pē kaungā Kalisitiane ko e fakaʻosinga eni e taʻu. This is the end of the year. Pea ʻoku ou lau ko e tāpuaki pea mo e fakakoloa kiate au mo hoku fāmili ke u kau ʻi he malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. Amen. I count it is a blessing to share the word of God tonight. ʻOku ou ʻilo pē naʻa mou sio mai ki heʻeku luelue mai, pe te u haʻu fēfē atu mei muʻa ni. Haleluia. Kae tuku mai muʻa ha kiʻi miniti siʻi kiate au, ke aʻu atu e fekau mo e leʻo ʻofa ʻa e ʻOtua kiate koe ʻi he efiafi ko eni. Kole ke mou vakai ki homou folofola. Please turn with me. Veesi pē ua te u vahevahe kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Only two verses that I'm going to share tonight. ʻI he tohi Fakahā vahe 3 veesi hono 11. The book of Revelation, chapter 3, verse 11. Pea mo e 12. 11 and 12. Kole pē ke tau lau kotoa mai. Amen. Please, can we all read together? ʻOku ou sio atu ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau sio ki heʻenau Tohi Tapu. Sio atu ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau sio mai pē kiate au. Revelation chapter 3, verse 11 and 12. ʻOku tau toʻo e nāunau ʻa e ngāueʻanga. When we go to work, we take the equipment, things for work. When we come to the Zion of God, we bring the sword of the So I want to encourage us tonight. Tau ʻalu ki Saione ʻa e ʻOtua. You come to the Zion of God. Tau toʻo mai e heletā ʻa e ʻOtua. Bring the sword of God. Kole pē ke tau lau kotoa mai ʻa e folofola te u vahevahe kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Revelation chapter 3, verse 11 to 12. Taha, ua, tolu. Haleluia. Toe kiʻi vahevahe e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ou ʻoange kole ki he tokoni palesiteni ke ne fai ha lotu, fakatapui e folofola te u vahevahe kiate kitautolu. ʻĒmeni. ʻOku ou ʻilo ko e taimi naʻa tau lau ai e folofola, I believe when we read the word of God, ʻoku tau ʻosi mahinoʻi pē tautolu. We all understand. Ka ko koe pē ʻoku ʻikai ke ke mahinoʻi. Haleluia. Naʻe ʻi ai e kaveinga naʻa ku toʻo mai ʻi he efiafi ko eni ke fakakaveinga ʻaki ʻeku vahevahe ʻi he efiafi ko eni. ʻOku pehē hono fakalea, puke ke maʻu ho kalauni. Hold on to your crown. Talaange ki he tokotaha tafaʻaki, puke ke maʻu ho kalauni. Puke ke maʻu, Soana. Haleluia. Kei maʻu pē ia. ʻOku ou ʻilo pē te ke fehuʻi mai kiate au ʻi he efiafi ko eni, ko e hā e ʻuhinga naʻa ku toʻo mai ai e kaveinga ko eni? Naʻe ʻi ai e taumuʻa. There is a purpose that I choose this theme tonight. Kaungā Kalisitiane, ʻi he efiafi ko eni, ʻoku hoko e kaveinga ko eni ko e tāpuaki mo e fakalotolahi kiate au. Holding your crown or holding on to your crown is a blessing to me. ʻOku ou ʻilo pē kapau ʻe ʻi ai ha tamasiʻi pe ko ha taʻahine ʻoku ʻalu ki he ako, ʻoku ʻi ai ʻene taumuʻa. Every person that attends school, there is a purpose. Pea ko e fakaʻosinga ʻo e ako, ʻOku ʻamanaki lelei e taʻahine ko ia ke ne maʻu ʻa e kalauni ko ia pe ko e kiʻi tamasiʻi ko ia. The end of school year, everyone stay with expectation to receive that crown. Ka ʻoku ou tō mai ʻo fakatātā kiate kitautolu e kaungā Kalisitiane, ko ʻetau moʻui ki he ʻEiki, ʻoku ʻi ai e ʻapi ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. I want to encourage us, there is a home that God prepared for us. ʻOua naʻa malaʻe homou loto, ʻoku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. Ua. Believe in God. ʻOku ʻi ai e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi. Ka ne ʻikai pehē, ʻoku ou ʻalu ia ʻo teuteu e potu kiate koe pea mo au. Haleluia. Amen. Fakamolemole atu e fakatonulea. Maʻana ʻoku fuʻu vave ko. Haleluia. Ko e taha eni e naʻinaʻi ʻa e fakatokanga ki he siasi ʻo Sātisi. This is an alert to the church in Sardis. ʻOku moʻui e hingoa, ʻoku moʻui, ka ʻoku mou mate. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ko e maʻu e faingamālie, kae ʻikai ke ngāue ʻaonga ʻaki ki he ʻEiki. You have the opportunity, but you don't use it to serve God. Pea ʻoku ne pehē leva, ʻene ʻomai e fakalotolahi e kāinga, e kāinga, ʻoua muʻa te tau hangē ko e siasi ʻo Sātisi. So, ʻo maʻu e hingoa ʻoku moʻui, kae mate fakalaumālie. Amen. Let us not be like this church that we have the reputation of being alive, but we are dead. Ko e pole ia mo fakalotolahi kiate kitautolu e kaungā Kalisitiane. It is a challenge to us Christian. Ke tau takitaha tuʻu hake ʻo ngāueʻi ʻetau ui ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki. And fulfill the call of God to our life. Ko e pole ia e kaungā Kalisitiane kiate kitautolu. It is a calling for all of us Christian. Tuʻu ʻo ngāueʻi ho tāpuaki. Stand up and work for your blessing. Naʻa haʻu ha taha ʻo maʻu ho kalauni. Tohi ʻuluaki Kolinitō vahe 15 veesi 58. 1 Corinthians chapter 13, verse. Ko ʻetau ngāue kotoa pē ʻoku fai ki he ʻEiki heʻikai mole taʻeʻaonga. Our work to God will never go in vain. Haleluia. Ko e kiʻi talatalanoa pē eni teʻeki ke u aʻu ki he malanga. This is just an introduction. Naʻe poini lalahi ʻe ua naʻa ku toʻo mai ke vahevahe kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Two points that I want to share with us tonight. Poini ʻuluaki ʻoku pehē hono fale. First point. Sio pē kia Sīsū. Look unto Jesus. Talaange ki he tokotaha tafaʻaki, sio pē koe kia Sīsū. Sio pē kia Sīsū. Ko e palopalema ia ʻa e Kalisitiane ʻi he kuonga ʻoku tau moʻui ai. It is one of the main issues that we come to church and we look to the pastor. Teʻeki ke haʻu pē koe ʻo sio kia Sīsū ka ke toe sio hilahila koe ki tafaʻaki. We don't, we Kae ʻete ʻa e finemotuʻa ke siofi pē ʻe Suete. Haleluia. Kātaku pē kapau fuʻu vevela ko e folofola pē ʻa e ʻOtua. Ko e palopalemaʻanga ia moʻui faka-Kalisitiane ʻi he kuonga ʻoku tau moʻui ai. Ko ʻetau toe nofo fakatonutonuʻi e tokotaha tafaʻaki. It is the main issue of us Christians when we put our focus on peoples around us. Talamai ʻe Hepelū vahe 12 veesi 2. Hebrew chapter 12. Ko e kamataʻanga, ko e ngataʻanga ʻo e tui. Look unto Jesus, the beginning and the ending of our faith. ʻAi meʻa ʻoku tau toe siosio ai ki he tafaʻaki. There's no reasons of looking around. Talavou mo e finemui. Young peoples. Tamai pea mo e faʻē. Parents. ʻOku ke lava mai he efiafi ko eni. You were here tonight. Haʻu pē koe ʻo sio kia Sīsū. Just come and look to Jesus. Ko e ʻilo kaungā Kalisitiane ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻetau moʻui ki he ʻEiki ʻoku ʻi ai e tāpuaki. Pea mo e lelei ʻa e ʻEiki ʻoku ne fakaʻinasi kiate kitautolu. Serving God, there is a blessing that God has bestowed upon us. But it's all depend on us. Ko e taimi ʻoku ke haʻu fakakaungāhaʻu ai, heʻikai ke maʻu ha tāpuaki. Ko e taimi ʻoku ke haʻu pē koe ke sio e faifekau. If you were just here because you want the pastor to heal you, you won't receive any blessing. Hallelujah. Ko ʻetau ngāue ʻoku fai ki he ʻEiki. Our work to God, ʻOku ʻi ai e ʻapi. There is a home that God prepared for you and me. Puke pē ke maʻu ho kalauni ʻe kaungā Kalisitiane. Hold on to your crown, fellow Christians. Kapau ʻoku ke meʻa mai he efiafi ko eni naʻe kamata ke ke holomui mei he ʻEiki. If you were here tonight and you were started to backslide, Fakalotolahi koe he efiafi ko eni. I want to encourage us tonight. Puke ke maʻu ho kalauni naʻa haʻu ha taha ʻo muimui ʻo muʻomuʻa. Hold on to your crown. Talavou mo e finemui, ʻoua te ke toe tau step ki mui. Young people. Tamai mo e faʻē, naʻa ʻoku ke haʻu pē koe he efiafi ko eni. Kei vaʻe taha pē koe ia ki tuʻa, vaʻe taha mai ki loto. Moʻoni e lau ko ē kau ʻalu tahi. Toʻo mai ho vaʻe ki loto naʻa uʻu koe ha manini. Haleluia. Pehē pē lolo ia. Pahena. ʻOua te mou fuʻu sio pehē mai kiate au. Ko e folofola pē ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku pehē pē au ia ʻoku ʻalu angatonu pē ia. Toʻo pē koe meʻa ʻoku lelei. Haleluia. ʻAmanaki eni ke tau ʻalu atu ki he 2025. We are about to move to 2025. Taʻofi ia. If you get used to gossip, stop it. Taʻofi mo ia. Sio pē koe kia Sīsū. Look unto Jesus. Ko e palopalema ia. The problem is, Holi pē ke tau haʻu fakafiemālie ʻi Saione ʻa e ʻOtua. When we come to the Zion of God and be lazy. Kapau ʻoku ke tamai koe mo ha faʻē, ʻoku ke fepaki mo ha faingataʻa. If you are here as a parent, you go through problem. Lau ko e fakakoloa. Count it is a blessing. Ko e tuʻu atu e tamai ko eni. I'm standing here as a father. Lahi e ngaahi meʻa naʻe fou mai ai e moʻui. There are a lot of things that I've been through. Ka ʻoku talamai Mātiu 24 veesi hono 13. But Matthew 24:13. Fakakātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ko ia te ne maʻu e moʻui. Amen. Haleluia. Fakafetaʻi. Ko ʻetau moʻui ki he ʻEiki ko e fononga lōloa. Talaange ki he tokotaha tafaʻaki. Ko ʻetau moʻui ki he ʻEiki ko e fononga lōloa. Serving God is a long journey. Haleluia. Naʻa ku teuteu pē ʻeku malanga ki loto pē he miniti ʻe 10. I prepare my message within 10 minutes. Ko u sio tokolahi e kau faifekau mau malanga. Because I believe there are lots of pastors who will preach tonight. Te u ʻuluaki haʻu ʻo malanga. I didn't know that I will be the first one to preach tonight. Tangutu ʻi lalo hē pea u sio hake. Ko au pē eni ko e fika ʻuluaki. ʻIkai ke u ʻilo pe te u toe fēfē. Tā ʻoku moʻoni e lau. Ko e meʻa ʻoku hifo ai e mafu Vavaʻu, ko e pehē mai pē patō, patō. Haleluia. Puke ke maʻu ho kalauni e kaungā Kalisitiane. Hold on to your crown. Ko e ʻalu atu eni e fakaʻosinga e taʻu, ko e lahi atu e fakaholomui e talavou pea mo e finemui. Pea kapau pē te nau maʻu makatuʻunga ʻenau moʻui ʻia Sīsū. When the foundation is in Christ is sure. Ko u ʻilo pē te nau lōloa pē ʻi Saione ʻa e ʻOtua. You will last long serving God. Ka ko e ʻilonga ko ʻenau fakakaungāhaʻu, ko e puʻe pē ki he matangi, ko e ʻalu ai pē fuʻu matangi ko ia. Haleluia. ʻOku mei ʻosi ʻeku malanga ia ʻaku. I'm nearly finished tonight. Ko ia ko e koloa pē meʻa ʻoku ʻomai he ʻEiki, ko ʻene ʻosi pē ko e feʻunga ai. Haleluia. ʻOku lelei ʻa Sihova. God is good. Kole mau mou foaki mai ha kiʻi pasipasi he ʻEiki he efiafi ni. Puke ke maʻu ho kalauni. Hold on to your crown. Ko u ʻilo pē kaungā Kalisitiane ko e ʻalu atu eni fakaʻosiʻosi eni e 2024. My fellow Christian, we're coming to the end of 2024. Ko e 2025. 2025. Ke tau tuʻu maʻu pē ʻi he ʻEiki. We must stand firm in Christ. Puke pē ke maʻu ho kalauni. Hold on to your crown. ʻOku ʻi ai e pale. There is a price. ʻI ai pea mo e tāpuaki. There is a blessing Ke tāpuakiʻi koe he ʻOtua. that God bless you with. Kae maʻu ia he kakai. But you only receive it. Kātaki lahi. It's only for people who are patient. Hallelujah. Kaungā Kalisitiane. Amen. Poini hono ua te u vahevahe kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni. The second point that I want to share with us. Pehē hono fakalea. Totongi pe ko e pale ʻo ʻeta ngāue. Hallelujah. The price of our work. Totongi pe ko e pale ʻo ʻeta ngāue. The payment of our work. The rewards of our work. Ko u ʻilo pē kaungā Kalisitiane ʻi he efiafi ko eni. Ko e ʻalu ki he ngāueʻanga, ko e taimi ʻoku ke ngāue lelei ai, ʻe tāpuakiʻi koe ʻi he pule ngāue. In your working place, when you work faithfully, the boss will bless you. Ko e taimi ko ē ʻoku ke ʻalu ai koe ʻo tautaugutu ki he pule ngāue, ko u ʻilo ʻe fakataevaheʻi koe he pule ngāue. Hallelujah. Amen. Ko ʻeku talanoa fakatātā ia kiate kitautolu, talanoa ʻi he Fakahā vahe 22. In Revelation chapter 22. Fakahā vahe 22, veesi hono 12, pea hono fakalea. Pea vakai ʻoku ou haʻu vave, pea ʻoku ʻiate au ʻeku totongi, ke ʻatu ki he kakai takitaha ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. Therefore rejoice. Kaungā Kalisitiane ʻi he efiafi ko eni. Ko ʻetau ngāue kotoa pē ʻoku fai ki he ʻEiki. Every work that we do for God, there is a price. Pea mo e tāpuaki ʻe ʻoatu mei he ʻEiki. There is a blessing and reward that God will bless you with. Kaungā Kalisitiane ʻi he efiafi ko eni. My fellow brethren tonight. Puke ke maʻu ho faingamālie. Hold on. Fakatauange ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kimoutolu ʻi he folofola kuo vahevahe kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni. Mālō. May the Lord bless us all. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ē? Praise the Lord. Fakamālō lahi ki he ʻOtua ko e ngaahi ko e faingamālie kiate au. I thank God for the opportunity to be here tonight. Kau fakataha mo kimoutolu To be with you all. ʻI he fakaʻosinga e taʻu 2024. At the ending of 2024. Ke tau lalaka ki he 2025. We are about to move to 2025. Te u lau atu pē ʻeku kiʻi folofola ʻi he efiafi ko eni. Let me read to you my Kapau ʻoku ʻi ai ha folofola, vakai fakataha pē mo au ki he tohi Teutalonome. Deuteronomy. Ko e vahe ko hono 28. Chapter 28. Te u lau ai e veesi pē ʻe ua ʻi he efiafi ko eni. I will read two verses to us tonight. ʻE pehē hono fakalea. Pea hoko ʻo pehē. Deuteronomy chapter 22. 28. 28. Veesi ʻuluaki ki he veesi hono ua. Yeah, verse 1 and 2. Yeah. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea hoko ʻo pehē, kapau te ke tokanga lelei ki he fono ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ke tokanga mo fai ʻene ngaahi fekau kotoa pē, ʻa ia ʻoku ou fekau koe he ʻaho ni, ʻe hiki koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua ke ke māʻolunga lahi koe ʻi he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani. Veesi hono ua. Amen. ʻE hoko kiate koe ʻa e ngaahi tāpuaki ni kotoa pē ʻo fetaʻomi kiate koe, ʻo kapau te ke tokanga ki he leʻo ʻo Sihova ko ho ʻOtua. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Kole pē te u fai ha lotu. Mau fakamālō atu ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua. Tuʻu ho tamaioʻeiki he efiafi ko eni ke fakamoʻoni ʻoku moʻui e ʻAfiona pea ke moʻui koe ʻo taʻengata. Pani kimautolu fakataha mo e kakai he ʻaho ko eni. ʻE mau fiefia lahi, ʻe mau tali hoʻo folofola ki loto ʻe ʻOtua. ʻE hoko mai akonaki, valoki, fakatonutonu kiate kimautolu he ʻaho ko eni. ʻO ngā ko e mau teumanga ki he 2025 ʻe ʻOtua. ʻE hoko ko e koto tāpuaki. Ke ke langilangiʻia, ʻia Sīsū Kalaisi ko e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo fai atu pea mei he tuʻunga ni. Tolu Tahaʻi ʻOtua, hotau lotolotonga. Pehē foki ʻeku fakatapu ki he kau taulaʻeiki ʻoku nau meʻa fakataha he efiafi ko eni. Pehē foki ki he ngaahi fofongaʻi faʻē. Pehē ki he ngaahi fofongaʻi tamai he efiafi ko eni. Kae aʻusia ʻetau fānau he ʻaho ko eni. Pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai pea mei he ope he ʻaho ko eni. Ka tā moʻoku e faingamālie ke u vahevahe fakataha mo kimoutolu e folofola ʻa e ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. Kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi kaveinga te u fakakaveinga ʻaki ʻeku kiʻi vahevahe he pō ko eni ʻoku pehē mai. If there is a theme that I want to entitle my sermon tonight, Ko e hā hoʻo meʻa te ke ʻalu mo ia ki he 2025? What should you take to 2025? It is a question, ko e fehuʻi ia. It is a question. Ko e hā hoʻo meʻa te ke ʻalu mo ia? What should you take to 2025? 2025. Amen. Ko e tui ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku ne hanga ʻo fakatokangaʻi e tohi ko eni, ko e taha e tohi, taha ʻene ngaahi tohi ʻa ʻene ngāueʻaki ʻe Mōsese. I believe that every one of us know these books. This is the book that written by Moses, Deuteronomy. ʻI fakatonga naʻe hiki ʻe Mōsese e tohi ʻe nima. Moses wrote three books. Pea ʻoku ʻiloa ʻoku ui ia ko e tohi lao. It is known as the book of law. Fakatonga ʻi Sēnesi, ʻEkisotosi, Levitiko, Nōmipa, pea aʻu mai eni ki he veesi, ki he tohi fakamuimui ʻo Teutalōnome. From the book of Genesis to Deuteronomy. Ko e taimi eni naʻa nau haʻu ai he fononga pea talanoa e folofola, nau ō mai ki he ʻalapā Moape, teuteu ke ngaʻunu ko ia ki he fonua ʻo e talaʻofa. Naʻa nau kiʻi tuʻusiʻi hifo ai ka lea ʻa Mōsese kiate kinautolu, tatalaifale kiate kinautolu ʻa e meʻa ʻe hoko he fonua, he kuo ʻosi mahino kiate ia naʻe tala ʻe he ʻOtua what happened. ʻE hoko he fonua. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu kāinga tui ʻa ko eni ke hanga ʻo fakatokangaʻi. ʻOku mahuʻinga ke hanga ʻo ʻiloʻi ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu ki he 2025. I believe it is important for us Mahalo pē te tau vavalo ki ai. We don't know what will happen in 2025. We can think about it. A lot of us have a plan for 2025, but we are not there yet. Ka ko hono ʻuhinga he ko e tala eni ʻe he tangata ʻa e ʻOtua, he ko ia naʻe fetuʻutaki ki he ʻOtua, pea toe fetuʻutaki ki he faʻahinga ʻo e tangata he ʻaho ko ia. Pea ʻoku ou tui he ʻaho ko eni, I believe today, ʻoku ʻi ai e kau faifekau ʻoku nau ʻi heni. There are many pastors that are here. ʻOku ʻi ai e kau taki. There are leaders. ʻOku ʻi ai e kau tīkoni. There are deacons. Pea ʻoku ou tui ko kinautolu ʻoku lava ke nau tangi ki he ʻOtua pea fakahā meʻa ʻa e ʻOtua kiate kinautolu, ke ʻatu ki he kakai he ʻaho ko eni. They are the people that are in the seat. Pea ʻoku ou tui ʻoku monūʻia lahi e kakai he ʻaho ko eni, ko e ʻuhinga ko e kau tangata ʻoku nau tuʻu vahaʻa he ʻao ʻo e ʻOtua. We are blessed that there are people who are in the seats for his church. ʻA e lau e folofola ko eni, ʻoku ou tui ko e folofola ko eni ʻoku ke faʻa lau pē koe. I know this verse that has been known by every one of us here. Ka naʻa ku fakatokangaʻi e fekau ko eni ʻi he vahe 28. Naʻe hanga ʻo tānaki lahi ki hoku loto e mahuʻinga ke pukepuke e faʻahinga tangata e fekau kotoa pē pea mei he ʻOtua. Chapter 28 revealed to us the importance of keeping all the commandments of God. Ko e taimi lahi ʻoku tau loto tautolu ia ke tau succeeded, ke lava meʻa, mo ola lelei e meʻa ʻoku tau fai. There are times we want to succeed. Ka ngalo ʻiate kitautolu ʻoku ʻi ai e meʻa ia te tau lue, step ke tau lue ai. That there are steps for us to go through. Kapau te ke fakatokangaʻi e vahe 28, e veesi ko hono ʻuluaki ki he veesi 14. We see from verse 1 to verse 14, it's all talk about the blessing of God. Hallelujah. Pea kapau te ke fakatokangaʻi pea mei he veesi 14 ʻo ʻalu ai ki he veesi fakaʻosi. From verse 14 kātoa ia. To the end of this chapter, ko e fakamalaʻia kotoa pē ia. It's all talk about curse. Pea naʻa ku saiʻia ke u fili e vahe ko eni. I love to choose this verse, ko hono ʻuhinga he te tau manga ki he 2025. Because we are looking forward to move to 2025. Pea ʻoku ou tui ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ke meʻa mai mei loto fale ʻaho ko eni te ke hanga ʻo fakamoʻoniʻi ia. And I believe everyone that are here and are watching online. ʻA e mahuʻinga e tala, talaifale naʻe fai ki he fānau ʻa e ʻOtua. Pea ko kitautolu ia ʻi he ʻaho ni. We are the Israelite nowadays. Hallelujah. Amen. Te ke hanga ʻo fakatokangaʻi e lea naʻe ngāueʻaki ʻe Mōsese. The words of Moses. Mei he mahino. From the understanding. Mei he aʻusia. From experience. He ko ia naʻe feohi pea mo e ʻOtua. Because he was the one who had a relationship with God. Ke tangi maʻa e kakai. He cried to God on behalf of his people. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Praise the Lord. Ka ko hono moʻoni kāinga ʻoku ke ʻosi hanga pē koe ʻo ʻiloʻi e natula ʻo e kakai. The truth is we all know the life of the Israelite. You know the people that you are associated with today. ʻOku ʻi ai e lea ʻe ua heni ʻoku ou fakaʻamu ke fakamamafa ʻeku vahevahe. There are two things that I want to pinpoint to us tonight. Ko e foʻi lea ko e tokanga lelei. The word be careful or take it into consideration. ʻIlo ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau tokanga pē tautolu ki heʻetau meʻa pē ʻa kitautolu. There are times we are too much focused in our own things. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku te tokanga pē kita ki he meʻa ʻoku te saiʻia ki ai. There are times we just focus on what you love or what you like. Ka ʻoku ʻikai ke tatau ia mo e meʻa ʻoku tokanga mai e ʻOtua ki ai. But it is not the same on what God wants for us. Ko e taimi lahi ʻoku ke tokanga ki hoʻo kiʻi tamasiʻi ki heʻene ako ke lava kakato. There are times you put much of your focus on your kids. Ko e taimi lahi ʻoku ke tokanga ke tuʻutuʻuni ki hoʻo ngāue he ʻoku maʻu mei ai hoʻo sēniti. You focus more on your job because you get money from it. Ka ko e meʻa ko ē ki he meʻa ʻa e ʻOtua ia. But when it's come for the things of God, ʻoku fai pē ia ko e kehe ke fai. We do it anyhow. Ko hono ʻuhinga ʻoku teʻeki ke tau sio mata kitautolu ia ki he ʻOtua. Because we not yet see with our physical eyes of what God has done. Pea mahuʻinga kiate kitautolu ke tau maʻu e foʻi lea ko ē ko e tui. It's important for us to have faith. Hallelujah. Hallelujah. Naʻa ku vahevahe he ʻaho Sāpate he siasi ko ia. ʻo e niu uaine, felāveʻi mo e different type of faith. I share on Sunday the different types of faith. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ko e taimi ko ē naʻa ku vahevahe ai e different type of faith. When I share the different types of faith, kalasi kehekehe ʻo e tui, naʻa ku hanga ʻo fakatokangaʻi e lēvolo ʻoku ʻi ai ʻeku moʻui. And I started to realize the level where my life is right now. ʻOku ʻikai ke taha pē ʻa e tui. The faith is not only one. Naʻe ʻomai ki he poini naʻa ku fakatokangaʻi ai ʻa e poini ko ē ʻo e foʻi lea ko ia, ko e mental faith. ʻA e tui fakaʻatamai. Mental faith. Ko e tui fakatuʻutāmaki lahi taha ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he Kalisitiane he ʻaho ko eni. It is one of the most dangerous level of faith that us Christians are doing now. He ʻoku pehē ni. ʻA e faʻahinga tui ko ia. This kind of faith, mental faith. ʻOku nau tui pē ʻa e kalasi ko eni ia ki he ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua. This kind of people, they all believe in the promises of God. ʻOku nau tui ki he tāpuaki ʻa e ʻOtua. They believe in the blessing of God. ʻOku nau tui kotoa pē kinautolu ia ki he folofola. They believe in the words of God. Ka ko e palopalema. But the problem is, ʻoku nofo pē ia hē? It's all involved only with the head. All stay in the head. Knowledge. Ka ʻikai ke fetuku ia ki hē? Not yet moved to the heart. Sai e ʻilo. Ka ʻoku mahuʻinga mei he ʻilo. Knowledge is good, but knowledge must be transferred to the heart. Naʻa ku vahevahe ki he fineʻeiki ʻanenai. I shared to one lady. Manatuʻi e lea ʻoku maʻu ʻi he tohi Hepelū vahe hono 11 veesi hono ʻuluaki. Hebrew 11 chapter 1. ʻI he fale ako ʻa e taulua, ko ʻeku ngāueʻaki he taulua e lea ko eni. Ko e tui, ko e ʻiloʻi pau. Faith is no having assurance. ʻA e meʻa ʻoku fai ki ai e ʻamanaki. Expectation. Ka ko e meʻa ʻoku teʻeki ke sio koe ki ai. But you haven't seen it. Pea toki ʻomai mei ai e tui ʻa e kau tangata. And from there we can see the many faith of people. Abraham. Ke ʻiloʻi e tui ko ē naʻe fai ʻe he fefine. ʻA ia naʻe langa hono fale ko e siloi ko ē ʻi ʻolunga e funga ʻā. Naʻa nau tui kinautolu. Rahab. Ka ko e fefine naʻe fanongo ʻi he tau naʻe fai ʻe he fānau ʻIsileli. Yeah. ʻOku fiemaʻu ia ke ʻomi ki he loto ʻo e Kalisitiane he ʻaho ko eni. Ko e tui, mental faith ko e tui fakatuʻutāmaki lahi taha ia. He ʻoku ʻikai ke ngaʻunu e tui ia ko ia. Because that faith doesn't move. Hallelujah. Pea mahino, mahuʻinga ki he Kalisitiane he ʻaho ko eni. Fanongo mai. It is important for us Christians. That's why many people are still playing around in church. Neongo pē tau lahi he lotu ia. Although you stay long in church. Pea moʻoni ko e meʻa ʻoku nau fai. But God is looking. Ko ʻenau tui ʻaki pē ia fakakaukau. Hallelujah. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Amen. Ko ʻeku lave ai ki he siasi ʻo Niu Haine. ʻA e mahuʻinga great faith. The importance of great faith. Hallelujah. Naʻe ongo fefine mo e siana ia ʻe taha. ʻE talanoa e folofola ko e silo e talanoa ko eni. Ko e fefine ko ē naʻe ʻalu ko ē kia Sīsū ʻo tangi toupili ki ai. Naʻa ne ʻiloʻi lelei e fefine ko eni. ʻUhinga taki ki ai ʻeku fakamatala he ʻaho ko eni kāinga. ʻOku tau tatau pē he lotu he ʻaho ko eni. Pea mo e fānau ʻIsileli. Naʻa nau kai he mana. ʻA e lea mālohi ʻa Mōsese eni ke nau fakatokangaʻi. And this is the word of Moses, the important. Tokanga lelei ki he fono ʻa e ʻOtua. Kapau te ke lau e vahe ko eni te ke hanga fakatokangaʻi heni. ʻI he veesi hono ʻuluaki, kapau he ʻikai ke nau fai ia. In verse 1, we see. Kātoa e toenga ko ē ʻi lalo. He ʻikai ke nau maʻu ʻe nautolu ia. Ko e key point eni ki ai veesi hono ʻuluaki. This is the key point for this chapter, is verse 1. Kapau te tokanga, fanongo ki he lea e folofola. Pea hoko pē kapau te ke tokanga lelei ki he fono ʻa Sihova. If you shall listen diligently to the Lord your God's voice. Ko e tokanga ʻoku fai ki he ngaahi fekau kotoa pē ʻa ia ʻoku fekau koe he ʻaho ni. To observe, to do all his commandments. Veesi talamai te u hiki koe ʻe Sihova. Pea kātoa e toenga ʻi lalo. Te ke ola maʻu ia e tangata ʻoku obey ki he folofola ʻa e ʻOtua. And we see all the following verses. Mahuʻinga e tokanga kāinga. Teu ke ke manga ki he 2025. Listen tenderly is very important. Puke e folofola ʻa e ʻOtua ʻalu pea mo ia. Hold on to the word of God and move with it. Ko e taimi lahi ʻoku ke fakakaukau ke ke ʻalu mo e motokā. Sometimes you think to take your motor car. Ke fakakaukau ki he tsunami naʻe hoko ʻi Tonga. Naʻe tafi e meʻa kotoa pē. Meʻa naʻe fai ki ai e ʻamanaki. Meʻa naʻe nofo ai e moʻui. ʻOku ou fakaʻamu ke paasi kiate koe ʻa e fekau ko ē. I want to pass to us tonight. Teuteu ke ke manga he 2025. As you're about to move to 2025, what are you going to take to 2025? Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Praise the Lord. ʻOku ou tui ko e meʻa naʻe hanga ʻo tānaki hoku loto he ʻaho ko eni. That's what God has laid in my life today. ʻOku ou tui ko e fuofua taimi eni ke u feohi fakataha ai mo kimoutolu he fonua ko eni. This is the first time for me to be here in Australia. ʻOku ou fakamālō lahi ki he ʻOtua. And I praise God for bringing me here. Pea u sio he ngāue heni, mālō e ngāue. I see the work here. Thank you. Hangē ko e ngaahi talanoa, hangē ko e ngaahi hiva, hangē ko e ngaahi meʻa ʻoku tau fai ʻi he ʻaho ko eni. Fanongo mai kāinga. ʻOfa mai ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai. Listen to me. God loves us so much. Hold on to the word of God. Teuteu ke ke manga mo ia ki he 2025. Prepare to take the word of God with you to 2025. ʻAlu pē mo e folofola ʻa e ʻOtua. Go with the word of God. Kapau te ke fakatokangaʻi he tohi, ʻi he ngāueʻaki e folofola he tohi, tatau pē he tohi Teutalonome pē vahe ko hono 6. If you see in Deuteronomy chapter 6, Ko e tala ko ē naʻe fai ko ē kiate kinautolu. The commandment were given to the Israelites. Foki hake ki ai ke ke hanga lau ia, ke hanga fakatokangaʻi ʻa e moʻoni e meʻa naʻe tokanga lahi ki ai ʻa Mōsese kiate kinautolu. Yeah. The things that Moses really wanted them to focus. Tokoto ki lalo, fakalaulauloto ki ai. Ka ke kalue he hala, fakalaulauloto ki ai. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e pou ko homou fale. Meditate in the word of God day and night. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Sio ki he mahuʻinga kia Mōsese ʻa e talafekau ʻa e ʻOtua ke ne tala ki he kakai ʻa e meʻa ʻoku finangalo ki ai ʻa e ʻOtua. We see the importance of Moses, the commandment of God to be conveyed to the Israelites. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa noaʻia, mo meʻa maumau taimi ʻetau hanga ʻo ʻai hotau ngaahi ʻapi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ke ha konga folofola ia ʻe mākaʻi pea tuku ʻi ʻolunga ke tau hū atu ʻo tau ai. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Amen. Fanongo mai kāinga, ke ʻilo meʻa e moʻui ʻe ʻosi pē pea mo ia. Yeah, these things of life will be finished. Sīsū Kalaisi. Jesus said, "Heaven and earth will pass away, but nothing in my word will be." Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ko e pōpoaki ia kiate koe he ʻaho ko eni. ʻA e mahuʻinga ka ko e hā e meʻa te ke toʻo ki he 2025. If there's something that I want us to take to 2025, take the word of God. ʻE ʻaonga kiate koe. It'll be useful for your life. ʻE ʻaonga ki hoʻo fānau. Useful for your children. ʻE ʻaonga ki hoʻo mokopuna. And for your grandchildren. Hallelujah. Pea ʻoku ou tui ko e tamai kotoa pē. I believe every father, Pea ki he faʻē kotoa pē. every mother, Ko hono loto ia. it is their heart Tāpuakiʻi ʻene fānau. to bless their children. Fanongo mai. Listen to me. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke tāpuakiʻi hoʻo fānau. If you want your children to be blessed, Fanafana kiate kinautolu e folofola ʻa e ʻOtua. Yeah. Read to them the word of God. Hallelujah. Hallelujah. He ko ia e meʻa lelei taha te ke pass over kiate kinautolu. It is one of the greatest things that you can pass to your generation and to your children. And generation to generation. ʻAlu tuʻu fakaholo ia. He ko e koloa lelei ia naʻa ke paasi kiate kinautolu. It is the greatest treasure that you pass to them. You can give them money. Kae ʻosi pē ia. It will be finished. Ke fakatau ange kā foʻou. You buy them new car. Kae maumau pē ia. It will be soon, soon it will be broken. You celebrate their birthday. Ka toe lahi puke ia ai. Ka ke ka ʻange folofola. You give them the word of God. Amen. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Amen. Kāinga, ʻoku ou tui ko ia e mahuʻinga kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Taimi ko ē naʻa ku lau e folofola ko eni, naʻe hanga tāpuakiʻi lahi hoku loto. Ke fakamahuʻinga ia ʻa e taimi ʻoku ou feohi ai mo e ʻOtua he ʻaho ko eni. To value my time with God and His word. Kapau te ke hanga fakatokangaʻi, naʻe fai atu e fononga ko ē fānau ʻIsileli. If you see the journey of these Israelites, they were rebellious. Hallelujah. Te ke lau e vahe 28 ko Seli, ko e fakaloloma taha ē naʻe talaange naʻa nau, kapau te mou talangataʻa. If you rebelled, kai e kakano hoʻomou fānau. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻe koe te ke fakatokangaʻi, 2 Tuʻi vahe 6. Second Kings chapter 6. If you have time, you can read it later. Naʻe pau pē ke fakakakato e folofola ʻa e ʻOtua. The word of God. He ʻoku ke ʻilo pē ko e ai naʻa nau talangataʻa. We know here that they were rebellious, the Israelites. Kāinga, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke ʻi ai ha taimi pehē ke tau honge ai. We don't want to have a time like this. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. ʻOku ne hanga tāpuakiʻi lahi hotau loto he ʻaho ko eni. That God bless our hearts today. Siosiua, ko e vahe ko hono ʻuluaki. Joshua chapter 1. Veesi hono 8. Verse 8. Ko e tohi ni ʻe fono. We know this verse said, "This is the word of God." Ke ʻoua naʻa mahuʻi mei ho ngutu. It shall never depart from your mouth. Ka ke fakalaulauloto ki ai. You shall meditate on it. He ʻaho pea mo e pō. Day and night. Koeʻuhi ke tokanga ʻo fai, ʻo fakatatau ki he meʻa kotoa pē kuo tohi ai. Ko ia te ne ngaohi koe ke monūʻia. It shall make your ways prosper. Pea te ke fakapotopoto ai. And you will walk diligently. Hallelujah. Amen. Monūʻia, ʻikai ngata hoʻo monūʻia. Pea te ke toki fakapotopoto ai. Yes. Fanongo mai. Ko e lahi taha e kau lotu he ʻaho ko eni ʻo meʻa ko e taʻefakapotopoto. Ko ʻenau talanoa ʻoku ʻikai fakapotopoto. Ko ʻenau telefoni ʻoku ʻikai fakapotopoto. Ko ʻenau sio ʻoku ʻikai pē ha fakapotopoto. Ko ʻenau lue ʻoku ʻikai fakapotopoto. Haleluia. Mou ʻilo kakai ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku fakapotopoto ʻenau meʻa kotoa pē. Haleluia. Amen. Ko e meʻa ke ke ngata ai. Ko e meʻa ke ke aʻu ki ai. There is a boundary. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. Praise the Lord. ʻOku mahuʻinga ke ke fakangatangata e meʻa ʻoku ke ʻalu ki ai. It is important for you to know where the boundary is. Kapau ʻoku folofola ha meʻa ke ʻoua naʻa ke aʻu ki ai. If the Bible tells you not to do it, ʻoua ʻe ʻalu ki ai. Don't go over the limit. Naʻe fai ʻe Paula e tohi, naʻe ʻave e tohi ʻe Paula, naʻe ʻave e tohi ki he kiʻi siasi ʻe taha, ʻoku ke ʻilo e kiʻi siasi. Paul wrote to the church. Kiʻi siasi Kolose. The church in Colossae. ʻOua naʻa ala, ʻoua naʻa ʻahiʻahiʻi. Yeah, don't try and don't taste and don't start it. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Because it will all perish. Sai ange pē hoʻo mamaʻo mei ai. It's better to stay away. Kāinga, ʻoku mahuʻinga. My dear brethren, it is very important. Fakakaukau ki he 2025. Think of 2025. Hangē ko e meʻa naʻa ku kamata ʻaki au. As I started today, teʻeki ke aʻu koe ki ai. You are not there yet. ʻOku ke fakakaukau pē koe ki ai. We are only thinking about it. ʻOku ke tā palani pē koe ki ai. We are making plan for 2025. ʻAve ki he ʻOtua. Give it to God. Nofo pē koe ki he folofola ʻa e ʻOtua. Stay in the word of God. Pe ʻe te kau pē mo ia pe ʻikai. Nofo pē koe ai. Pe ko koe tokotaha pē mo e fāmili. If it's only you and your family. Mou ʻilo lotu he ʻaho ni. Ko e ngaahi lotu he ʻaho ni, church today. Ko e kiʻi motuʻa pē pea mo e faifekau. Ko e faifekau pē mo hono mali. Sometimes it's only the pastor and the wife. Ke ʻilo ki he Tonga ʻoku palopalema ia. For us Tongan, it's a problem. Kapau ko e faifekau koe ʻoku ke fanongo mai he ʻaho ko eni. If you are pastor, they will listen to me tonight. Ko e hiva ʻoku ngāueʻaki ʻe Molitoni. There is a hymn. ʻOku ʻikai pē ke liliu, ʻoku ʻikai pē ke liliu ia. God never change. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻE te ke liliu koe. Man's change. ʻE liliu ho tokoua. Your brothers change. Ka liliu e fāmili. Family change. Ka liliu mo e puleʻanga. Government change. Ka ʻoku ʻikai ke liliu ia. But God never change. ʻA ʻene ʻofa. His love, ʻA ʻene mēsi. His mercy, ʻA ʻene tokoni. His help, ʻA ʻene mana. His miracles, ʻA ʻene lavamea. His success. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. And God never change. Ka ko e taimi kuo ʻosi. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. And my time is finished. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē ʻofa. Sending love to everyone tonight. Fakamonūʻia atu ki he taʻu foʻou. Have a blessed 2025. God bless you all. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Amen. Hallelujah. Ko e tau ō mai ke tau ongoʻi ʻoku tau moʻui he fale ʻo Sihova. ʻOua ke tau haʻu tuletule he fale ʻo Sihova. We shouldn't come and be asleep here. We need to speak with power. He ʻoku tau ʻiloʻi ʻene ʻofa pea mo e tauhi. For we know his love. ʻAlu atu eni ke tau laka atu ki he 2025. As we begin to 2025. Move into 2025. Naʻe fēfē hoʻo tauhi mo e tauhi? How was your service this year? ʻOku lelei ʻa Sihova. God is good. Maʻu ai pē. All the time. Amen. Hallelujah. Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Haʻu ko e malanga ʻuluaki. When the first sermon Kia lave ki he Fakahā pē. Speaking about Revelation. Ko e malanga tangata he Fakahā. He is preaching in Revelation. Pea u tuʻu pea u manatu ki he anga ko ē ʻetau tupu hake ko ē he Uēsiliana. I remember when we grew up Kimuʻa ko ē ke fai ko ē the Wesleyan Church. ʻa e malanga fakaʻosi Before the end, ʻoku ō mai ʻo tala mai hoʻo ngaahi potu tohi. Ko ena tau ō mai you would come and tell them your scriptures. ʻEi, tatau ai pē ia ʻetau fepakipaki pē he folofola ʻa Sihova. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ko e tala ange ki he kulu ē mai. Mei ʻosi ai pē ʻeku miniti ia, ko e foʻi lue mai kimuʻa. Ka ʻOku moʻoni e lau, sai ange pē ʻetau lōloa tautolu ʻi Saione. Haleluia. ʻAi ke mau ō mai sio atu ki he kaungāʻapi, fai mai pāti. Lele mai hala, fiefia e kakai. Fakapā mai mo e ʻone. Kau pehē hoku loto mo ʻeku lea ki he fānau mo e hoa. Fakafetaʻi muʻa ko e taimi ia ke tau ō tautolu kia Sihova. Praise the Lord. Yes. Fakamoleki ki ai hotau taimi. ʻOku ʻikai ko ha taimi ke tau toe fakatōtō mo ia. Yes. There's no time for us to retreat. But we need to serve God diligently. He tau ʻiloʻi kuo vave ʻene toe foki. Hallelujah, for he's soon to return. Fakafetaʻi pea ko e fakamālō, faifekau. I give thanks, Pastor. Naʻe meʻa toki talamai pē ia he ʻai ke hū mai ko eni. Ka ko e ʻuhinga ko e lelei lahi ʻa Sihova. Because of how good God is. Hallelujah. ʻOku totonu pē ke tau mateuteu pē. We should always be ready. ʻIo, fakamālō. I give thanks. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. I give great praise to God. He nofo sio pea u vakai ki he fonongaʻanga mei he taimi naʻa ku faʻu mai ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. I look back on the journey this year. Naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha taumuʻa. Kae fakafetaʻi. Ko Sihova naʻa ne taki e fononga. Jehovah led me. Pea u kau ai he efiafi ko eni. Hallelujah. Pea ʻoku kei lelei lahi pē ʻa Sihova ia. And he is so great and mighty. Mei he kamataʻanga. From the beginning. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ko eni. And even unto this very hour. Fakafetaʻi kaungā malanga. Pea mo e toe mai ki mui. Mou toki ō mai moutolu, hā atu ke lavelavea ange kau fanongo malanga he efiafi ko eni. We hear the word of God, convicting our spirit. Ka ʻi he faingamālie ko eni ʻoku tau muʻa tuku pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō. We give all the glory to God. Ki he Tuʻi ʻo e langi, he tauhi pea mo e ʻofa. The King of the heaven. Maʻa ʻeku moʻui, naʻe ʻikai te u lavelave ʻiloa te u kau he efiafi ko eni. ʻI he malangaʻi ʻo ʻene folofola. Praise. Ka ko e ngāue ʻa e ʻEiki. But he's working for the Lord. ʻI he misiteli pē ʻaʻana. In his mysterious ways. ʻOku ou kau ai he lau pea mo e lau ʻe kau he efiafi ko eni. Yes, that I could be counted. Pea ʻoku ou lau ia ko e tāpuaki. I count it a blessing. Pea mo e fakakoloa kiate au pea mo hoku fāmili. A privilege to me and my family. Tamai, ʻoku ou fakafetaʻi mo fakamālō atu. Father God, we thank you. ʻOku ou tuku atu hoʻo folofola. Praise. Lea mai ai ʻAfiona ke hoko pē ia ko e valoki. Fakatonutonu, fakapoto ki heʻemau ngaahi moʻui mo akonaki. Ke hoko ia ko ha tāpuaki he ʻamanaki ke mau laka atu mei he 2024 ki he 2025. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ke langilangiʻia pē ho huafa ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻI he fakahā mai he efiafi ko eni ko naʻe tuku ange ki he hoa pea talamai ʻe he hoa, ʻalu koe ia ʻo fakahoko e fatongia. Pea fai pē fetuʻutaki ʻa e faifekau. He fakaʻatā pē ʻa e pulupiti he efiafi ko eni kiate au. Pea ʻoku ou lau ia ko e tāpuaki. Pea u nofo fakakaukau ki he folofola ke ʻomi maʻatautolu. Pea ʻoku lea mai e folofola ʻia Fakahā vahe 1 veesi hono 8. Revelation chapter 1. Ko e folofola maheni mo taukei mo e Kalisitiane. That we all know as Christians. Ka ʻoku tau fai ki ai, pe ʻoku tau ʻiloʻi nai. Pe ʻoku tau fakapapauʻi ʻa e lea mai ʻa e folofola ko eni. Making sure what the word says. Lea mai he tau ʻiloʻi. Ko e tohi eni ʻa e Fakahā. This is the book of Revelation. Kia Sione, ki he siasi ʻe fitu ʻi ʻĒsia Mine. The letter of John to the seven churches in Asia. Ko e tohi eni ia kia Sione ke fakahā mai kiate kitautolu Kalisitiane. A revelation given to John to reveal to us believers. Naʻe fai e lea ia ki he ngaahi siasi ʻe fitu. Ka ʻoku ʻomai ia he efiafi ko eni kiate kitautolu. And here we are hearing it for us. Ko ia ke tau ʻilo ʻa ʻene folofola pea mo ʻene lea mai kiate kitautolu he efiafi ko eni. What he's saying to us. Tau sio pea tau vakai. Mei he Sēnesi ki he Fakahā. From Genesis to Revelation. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻi ai haʻane tohi ʻe ʻalu ʻo tolu hangē ko Sione. Nobody else has three gospels. ʻI ai ʻene kosipeli, ʻi ai ʻene ʻipiseli, pea ne toe kau he fakaʻosi ʻo fakamāʻopoʻopo e folofola ʻi he tohi ʻa Fakahā. Completing in the book of Revelation. Pea ko e meʻa ia ʻoku tau mahuʻinga. Tau fakatokangaʻi ange pea neʻineʻi pē. He ko e tangata eni naʻe ʻofa ai ʻa Sīsū. No wonder why John, the beloved of Jesus. Pea mo e tamaioʻeiki ko eni ko Sione. Yes. ʻI ai ʻene kosipeli pea haʻu mai ki he ʻipiseli. Hallelujah. Toe fakamāʻopoʻopo ʻe Sione. Praise the Lord. ʻA e folofola ia Fakahā. ʻO ne talatalaifale ia. Praise the Lord. Ki he siasi ʻe fitu ʻi ʻĒsia. Kiate koe pea mo au ia he pō ko eni. Hallelujah. Fakafetaʻi muʻa naʻe fai e fononga. ʻI he lea mai e tohi e folofola ʻe ʻuluaki, ʻi he Fakahā vahe 1 pea ko e veesi hono 8. Revelation chapter 1 verse 8. ʻOku pehē mai kiate kitautolu he efiafi ko eni. It says unto us. Tui. ʻOku pehē mai he ʻEiki, ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. I am the Alpha and the Omega. Ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻA ia ʻoku ʻi ai. Says the Lord God. Pea naʻe ʻi ai. Who is and who was. Pea ko ia ia ʻe ʻi ai. And who is to come. Ko e Mafimafi. The Almighty. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Ko ia ko ʻene lea mo ʻene fakatokanga kiate kitautolu he efiafi ko eni. For his cautioning to us. Tala mai. Lea, ko e meʻa eni mahuʻinga ki hotau loto. This is something that is important to us. Ko e aʻu mai eni pele ʻa e ngaahi koau ʻoku fakahoko ʻe Sīsū ʻi he Fuakava Foʻou. Tala mai, ko au ko e hala. Ko au ko e moʻoni. I am the way. Ko au ko e moʻui. I am the truth. I am the life. Ko au ko e vaine. I am the vine. Ko au ko e tauhi sipi lelei. I am the good shepherd. Ko au ko e mā ʻo māmani. I am the bread of life. Pele ʻene ngaahi koau. Many phrases. Pea aʻu mai ki he tohi ʻa Fakahā. And now fakamāʻopoʻopo ai ʻe Sīsū in the book of Revelation, where Jesus said, ko au pē. I am. ʻĀlifa pea mo ʻOmeka. Hallelujah. Hallelujah. Ko e ʻuhinga ko e hā? Why? Ko e kamataʻanga. Because he is the beginning. Pea ʻoku ʻikai pē toe ngataʻanga ia ʻo Sīsū Kalaisi. There is no end in Jesus Christ. Mahuʻinga kiate kitautolu ke tau fakatokangaʻi. It's important for us to recognize naʻe ʻikai ke pehē mai pē ko au. That he didn't just say, "I am." Ko e kamataʻanga pe ko e ngataʻanga. The beginning and the end. Ka ko ʻene mahuʻinga ko ʻene pehē, ko au pē. I am the, ko Sīsū pē ʻĀlifa pea mo e ʻOmeka. Jesus is the Alpha and the Omega. ʻI he kamata e taʻu naʻa tau fakahekeheka ai ʻo. In the beginning of the year, kamata mai e fononga, ne tau toʻo mai ʻa ʻĀlifa. We brought the Alpha with us. Ko e kaveinga e pō ko eni ʻoku pehē mai. The theme of tonight is ko Sīsū ko e aoniu. Jesus is omnipotent. Pea mo e fakaleveleva. Yes. Ko Sīsū ko e aoniu mo e fakaleveleva. Jesus is almighty. Pea ʻi heʻene pehē mai leva, ko ia ko e ʻĀlifa mo e ʻOmeka. As he said, "I am the Alpha and the Omega." Tā ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻata kiʻi meʻa taua. Then we have no part. Ko ia pē ko e aoniu. He is. ʻI he kamata mai ʻo e taʻu ko eni, ne tau ʻomi e ʻĀlifa. All powerful, yes. Ko hai e ʻĀlifa? Who is the Alpha? Ko Sīsū pē ʻa e ʻĀlifa. Jesus alone is the Pea fai mai e fononga ʻo aʻu mai ki he And as we journey to this final day of this Toe pehē mai pē ʻa Sīsū ia, Jesus said again, "I am the Omega." Ko au ko e ʻOmeka. Kuo tau aʻu mai ki he ngataʻanga ʻo e taʻu ko eni. Why? For we have reached the end of this year. Naʻa tau fai fononga mai. As we began, Naʻe ʻi ai ʻa Sīsū. Jesus was there. Pea fai mai e fononga, ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū. Jesus is still there. Aʻu mai ke tau ʻamanaki ke tau manga ki he 2025. As we plan to move into 2025. Toe fakamanatu mai pē ʻe he folofola. The word of God reminds us. Pea ʻe ʻi ai ia. And he who was. Hallelujah. ʻOua ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke toe ha meʻa ʻe toʻotoʻo he fononga. Nothing else we should take with us. Tala mai ʻe Paula. Fakaheka pē meʻa ʻoku ʻaonga. Take only what is beneficial. Tukuange atu e ngaahi meʻa ʻoku fakamamafa. Let go of all things. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e ngaahi malanga kimuʻa. Like our previous sermon said, tuku atu e ngutu lau ia, tuku atu e sesesofaki, leave back the gossiping, tuku atu e feʻauʻauhi, leave back the looking at one another, tuku atu e loto meheka, ʻa e loto kovi, jealousy, meʻa kotoa pē. Envy, all these things. Tuku ange ia. Let it go. Ka tau hā, toʻo mai pē ʻa Sīsū. Bring only Jesus. Ko ia e aoniu. He is the Almighty. Pea ko ia e fakaleveleva. Hallelujah. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise. Ko ia e kamataʻanga. He is the Alpha. Ko ia e ngataʻanga pē, ko ia pē ʻikai toe ngata ia. The Omega. Tala mai, ko ia e ʻuluaki. He is the first. Ko ia e kimui. He is the last. Pea ʻoku tau fakafetaʻi. And we give praise. He ko e taimi pē ʻoku tau toʻo mai ai ʻa Sīsū. Anytime we bring Jesus Ke hoko ia ko e aoniu he siasi. To become the Almighty. Toʻo mai ʻa Sīsū ke hoko ia fakaleveleva ʻetau meʻa kotoa pē. Yes, that he is He toʻo mai ʻa Sīsū ʻo aoniu he fāmili. Hallelujah. That he would reign in the family. ʻOku ʻikai pē haʻata momoʻi ivi pe ko haʻata mālohi. Yes, we have no power or strength Ke ta malava ʻo tauhi ʻaki e ngāue ʻa e ʻEiki. To do God's work. ʻOmai ʻa Sīsū. But we bring Jesus in. Ko ia e kamataʻanga. He is the beginning. He ʻikai pē toe ʻi ai ha ngataʻanga. And he will never end. Tau fakafetaʻi mo fakamālō. We praise and we give thanks. ʻAmanaki ke tau lue atu. Ko eni toe pē ha lau miniti, pe ko ha houa. Kuo tau aʻu ki he 2025. Yes, hallelujah. Tau fanongo ki he fakahekeheka e fono. Praise the Lord. Fakafetaʻi muʻa ʻoku kei fakalaka pē ʻa mate mei hotau ngaahi Praise God that death still surpasses us. Fale, mo hotau siasi, mo e meʻa kotoa pē ʻoku tau fua he ngaahi ʻaho ko eni. Yes. And everything that we do for church. ʻI heʻetau ʻiloʻilo pau. As we know with all certainty Ka ʻikai kau mo Sihova ia that if God was not with us and everything that we do, Taʻeʻaonga pē ʻetau we cannot do anything. Naʻa ku toki malanga he mahalo ko e Sāpate pē eni, ua mei ai. Ne ku fakamamafaʻi Two Sundays ago, ʻa e lea mai ʻa Sione, I preached vahe hono 14, on John chapter 14, verse 6. Jesus said, Ko e foʻi ko au ia ʻa Sīsū. That is when Jesus said the I am statement. Ko au pē ko e hala. I am the way. Fakatokangaʻi ange ki he mahuʻinga ko eni e foʻi konga ko eni. See how important this part is. Tala mai, Ko au pē ko e hala. Naʻe ʻikai ke toe ngata ia Sīsū ia. Toe fakamahino mai Sīsū, kāingalotu, ko au pē ko e moʻoni. I am the truth. Pea ʻikai ngata pē ai. And not only that, toe pehē mai. He says again, ko au ko e moʻui. And I am the life. Te tau kumi pē tautolu ʻo ʻilo e hala ko Sīsū. We will find the way that is Jesus. Ka kapau he ʻikai ke tau ʻilo tautolu ko e moʻoni ia. But if we don't know he's the truth, we will stay on the way and not reach the truth. Ko e hā e meʻa te tau aʻu ai ki he moʻui taʻengata? What can we reach eternal life? Ko e haʻu ia Sīsū ʻo ʻilo ko e moʻoni. Jesus then come and know that he is truth. Pea tau fou atu ai ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. And then we can reach eternal life. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Hallelujah. Naʻe laveʻi pē he konga kimuʻa e ngaahi malanga ʻoku ne lea mai kia kitautolu. As we heard from our first sermon, ʻoua naʻa tau puputuʻu pea ʻoua te tau Let us not be doubtful or hesitant. ʻOku ʻalu ia ʻo teuteu e ʻapi. He is preparing a place for us. Kāingalotu ʻo e fale ʻo e Tamai. ʻA e mahuʻinga ko e lea mai ko ē ʻa Sīsū. And as I said to Father's house, kapau ʻoku ou ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi, if I have gone to prepare a place for you, I must come back and take you with me. Pea ʻoku ʻi ai, pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ko ē ke tau fakatokangaʻi ko ʻene lea mai. But it's important for us to recognize ʻOku ou ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi. Pea ʻoku I'm going to prepare a place where that has many rooms. Ko hota tuʻumālieʻanga ia. That is our riches. He kapau naʻe pehē mai ʻe taha pē, ʻoiauē te tau fuhu mo kē. For if he said there was only one place, we will fight over it. Kae fakafetaʻi. Praise the Lord. ʻOku ne tala mai ʻoku lahi e ngaahi nofoʻanga. Ko koe pē ʻoku ke fakatōtōmui. It's only up to you. Ko koe pē ʻoku ke taʻetali e foʻi nofoʻanga ko ia. You're not accepting the place that he is preparing. Ne ʻalu ʻo teuteu hili ia te ne toe haʻu. Yes. Ke maʻu pē ʻa e kakai pē ʻoku tui kiate ia. Those who truly believe in him. He ʻikai ke ʻalu ia ʻo ʻave tavale. Ko e ʻave pē kakai naʻe tui kiate ia. Naʻa ku taʻela pē he efiafi ko eni. Ka ʻoku teʻeki ai ke fakapapauʻi ʻe taua te ta kau he ʻalu ki he ʻapi. Yeah. ʻAi ke pau ʻeta moʻui. Ke ta laka atu ki he 2025. As we move into 2025, ʻOku ʻiloʻi tukuange ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fakamamafa. Let us let go of all things Ko e lea ia ʻa Paula. that bring us heaviness, as Paul said. Kae ʻai pē ʻa Sīsū Kalaisi. And only take Jesus Christ. ʻAi pē ʻa Sīsū Kalaisi ia he moʻui. Jesus Christ in our life. Fononga mai ʻaki he kamataʻanga. As we journey, Ko ia ko e ʻĀlifa, He is the Alpha, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni, ko ia ko e ʻOmeka. ʻAmanaki ko ē ke tau tūʻuta ko ē he taʻu ko eni foʻou. As we begin to move into the new year, Lahi foki e ngaahi fakakata pē ʻoku pehē. Many people would say, ʻAlu atu e taʻu foʻou, ʻalu atu e taʻu motuʻa, kae nofo pē anga motuʻa, hē? That the old year would pass, ʻOku fiemaʻu ke ʻalu atu e taʻu motuʻa, kae haʻu e meʻa ʻoku foʻou. We need something that is new. Hangē meʻa naʻe lave ki ai. Ko e lea ʻoku foʻou, ko e sio ʻoku foʻou. Ngalo e meʻa kotoa ia. He ʻikai pē ke toe tatau ha meʻa ia. Ko ʻetau laka atu ki he 2025. Foʻou e meʻa kotoa pē. Sio foʻou. Laka foʻou. Lea foʻou. Words that are new. Talanoa pē ia Sīsū ē ʻana ē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fakatokanga ia ʻo e efiafi ko eni. Kapau pē he ʻikai ke ta ʻai ʻe taua e ʻĀlifa. ʻAmanaki ke ta hoko atu ko ē he taʻu foʻou. As we move into the new, Ko e ʻĀlifa pē te ta toe toʻo mai. Only the Alpha He ko ta aʻu mai taua ki he ʻOmeka. Ka ko ʻeta toe kamata e taʻu foʻou, ʻamanaki mai. Toe ʻomi pē ʻa Sīsū. He ko ia e aoniu. Ko ia e fakaleveleva he meʻa kotoa pē. Pea kapau leva ʻoku pehē mai ko ia ʻoku fakaleveleva, ʻikai te ta malava, ʻikai te ta lau ha meʻa ia te ta malava ʻi māmani. We cannot do anything on this earth without him. He ko ia e Tuʻi aoniu. For he is the King of kings. Ko ia e Tuʻi fakaleveleva. Yes. Hallelujah. Fakafetaʻi pea fakamālō ki he ʻEiki. And we give thanks to God. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻi heni. For each of you who are here. Pea mo e ʻofa lahi atu. Fakatauange. Great love to each of you. Ke tongiʻi hota loto ʻi he efiafi ko eni. ʻA e hoko mai ʻa Sīsū, ko ia pē ʻa e ʻĀlifa pea mo e ʻOmeka. ʻO fai ai ʻeta fononga, ko e kamataʻanga, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Fakatauange pē, ʻoku ou ʻosi talaange foki ki he ongo tauhi taimi. Ko ʻene lava pē miniti ʻe 5, ko ʻoku nau ʻosi taalo mai nautolu. Teʻeki ai ke ʻosi taimi ʻaka, nau ʻosi taalo mai nautolu ke ʻosi. Praise the Lord. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. And I give praise to God. Ko ia fakatauange pē pea mo ʻene folofola mo ʻene lea mai. That his word. He ko e ʻuhinga, naʻe toki fakakakato pē ʻe Sīsū, ko e fakafetaʻi. Sione Maʻake ʻai mo ʻomai ha kiʻi hiva. Ke tau hoko atu ki ai. Tala mai leva ʻi he Fakahā. In the book of Revelation, vahe hono 22 pea ko e veesi hono ʻuluaki. Chapter 22. Veesi 20 pea mo hono ʻuluaki ʻoku pehē mai. Ko ia, ʻOku ne fakahā e ngaahi meʻa ni. ʻĒmeni. ʻOku pehē ʻe ia, ko e moʻoni ʻoku ou haʻu vave. Fanongo, ʻoku haʻu vave. ʻĒmeni. He who testifies these things says, "Yes, I am coming soon." Moʻoni ia, pea tala mai ʻoku haʻu vave. ʻĒmeni. ʻIo, ke pehē ʻEiki, haʻu vave. ʻE Sīsū, ke ke hāʻele mai. Ko e ʻaloʻofa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ʻiate kimoutolu kotoa pē. ʻĒmeni. Praise the Lord. ʻAmu ia pea mo e malanga ʻo e efiafi ko eni, ke ʻiate kitautolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hallelujah. ʻĒmeni. Tāpuekina moutolu. Praise the Lord. ʻOku vave mai ʻa e taimi ke feʻiloaki mo hotau ʻEiki. ʻOku vave mai ʻa e taimi ke feʻiloaki mo hotau ʻEiki. ʻOku vave mai ʻa e taimi ke feʻiloaki mo hotau ʻEiki. Haleluia, haleluia, feʻiloaki mo hotau ʻEiki. Praise the Lord. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Faiva Kātuna, ʻoku mau ʻunuʻunu mai he efiafi ko eni ʻOtua, ko ʻemau fakafetaʻi fakamālō, ko e ʻuhinga ko e tataki ʻa e fono ʻoku fai ki heʻemau ngaahi moʻui. Lava ke mau aʻusia mai e efiafi ko eni ʻOtua, toe pē ngaahi laui miniti mau ikuna e taʻu ko eni. Ko ʻemau aʻu mai pē fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni ʻEiki, ko e Kilisimasi taʻataʻa pē ʻa e fono. Tāpuekina koe ʻOtua tamaioʻeiki, ʻamanaki ke vahevahe folofola he efiafi ko eni, tanu pea ke hanga ʻo fufū poto pea mo e ʻilo fakaetangata. Tuku ke ʻi ai pē ho Laumālie Māʻoniʻoni, fakalea ko e folofola ʻi ho founga. ʻE ʻOtua tāpuekina e tokotaha kotoa pē mau kau fakataha he ʻaho ko eni. ʻA e lāngilangi ange ia fakafoki faitoʻo huafa ʻo Sīsū Kalaisi Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. Tuku pē muʻa ke u fakamalumalu e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki atu mei muʻa ni. Ka tau muʻa mo ko e faingamālie ko eni, fakafofonga fika fā, ke u kau ʻi he malanga ko ia Pōleʻo 2024. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ʻOtua pē, toe pē laui miniti mei heni ʻoku tau ikunaʻi e taʻu ko eni, taʻu lahi ʻoku tau fononga mai ai ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua. Praise the Lord. ʻOku ou tangutu pea u vakai ki he kau malanga ko ia. As I sat and listened to the sermons before, ʻA e ʻuluaki fakafofonga fika ʻuluaki, aʻu mai ki he malanga ko ia fika tolu, ʻoku nau lave kotoa pē ki he meʻa naʻa ku teuteu he ʻaho ko eni. Most of them have already spoken on what I had prepared. ʻOku ou tui ko e, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tau toutou lea ki ai he ʻaho ko eni, There is anything that we continue to repeat. God surely loves us. Taʻu tau he tāpuaki he ko e folofola ʻa e ʻOtua. We are blessed. The word of God is leading us. Heʻikai te u toe fakaloa, ʻomai pē folofola kiate kitautolu, Fakahā pea ko e vahe 21. Revelation chapter 21. Tau lave mai he ngaahi malanga ko eni, tau lave kotoa pē he Fakahā. We have all been speaking from the book of Revelation. Fakahā, aʻu ki he fakafofonga fika tolu, Fakahā. ʻOku tuʻu atu ʻi he efiafi ko eni, tohi pē Fakahā. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Fakahā vahe 21 pea ko e veesi 1 ki he 5. Taha e folofola tāpuaki ʻoku ʻomai ke fai mei ai e vahevahe pea mo e malanga kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni, pea hono fale atu pē muʻa ke lau kitautolu he efiafi ko eni. Pea ne u mamata ki he langi foʻou mo e fonua foʻou. Revelation 21 verse 1. He kuo mole atu ʻa e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua, pea naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tahi. Pea ko au Sione ne u mamata ki he kolo māʻoniʻoni, ko Selusalema foʻou, ʻoku ʻalu hifo mei he ʻOtua ʻi he langi. Kuo teuteu ʻo hangē ha taʻahine kuo teu ki hono ʻeiki taʻane. Pea ne u fanongo ki he leʻo lahi mei he langi, ʻoku pehē, Vakai, ko e fale fehikitaki ʻa e ʻOtua ʻoku ʻi he kakai, pea ʻe nofo ia mo kinautolu. Pea te nau hoko ko hono kakai, pea ʻiate kinautolu ʻa e ʻOtua, ko honau ʻOtua. Pea ʻe holoholo ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē, pea mei honau mata. Pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mate, pe ha ongosia, pe ha tangi. Pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mamahi, he kuo mole atu ʻa e ngaahi meʻa muʻa. anymore. Pea ko ia naʻe nofo ʻi he nofoʻa fakaʻeiki, naʻe pehē ʻe ia, Vakai, ʻoku ou fakafoʻou ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Pea ne pehē mai kiate au, Tohi, he ʻoku moʻoni mo totonu ʻa e ngaahi lea ni. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. ʻOku tāpuakiʻi he vahevahe ko e fakafofonga fika tolu, he naʻe lave lahi pē ia ki he lēsoni ʻo e efiafi ko eni. Our preacher number 3 tonight, bless my heart. ʻE lave ai ki he fakafoʻou. We talk about doing new things or renewing. Ko e kaveinga ʻo e efiafi ko eni ʻoku pehē. The theme tonight, Ko ʻetau teuteu atu ki he taʻu foʻou. Preparing for 2025 with a new life. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau lave ʻi he folofola ko eni, tau lave kotoa pē hangē ko e ngaahi malanga ʻanenai. Ko e ngaahi vīsone eni naʻe fakahā ia kia Sione. These are the visions that were revealed to John. ʻOku ne lave ia makehe pē mo e vahe fakaʻosi, vahe 22. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku felāveʻi pea mo e mafu ʻo e ʻOtua. It's talk about the heart of God. Ko e ngaahi fonua ia ʻoku foʻou, pea ko e langi ia ʻoku foʻou. This is a new city, new heavens. Talamai ʻe he folofola ko e ngaahi koloa ia pea mo e nāunau fakalangi. The Bible says it's a treasure of heaven. Hangē ko e lave ko ia, vahevahe naʻe fai ko ē he fakafofonga fika tolu. As we have heard from preacher number 3. Ko e ʻapi ia ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku teuteu maʻa koe pea mo au. It is the house that Jesus prepared for us. Ko e ʻapi ia ʻoku foʻou. It is a new house. The Bible says, Talamai ʻoku kau ai ʻa e kolo foʻou, Selusalema foʻou. Including the New Jerusalem. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ne ʻomai kiate kitautolu he efiafi ko eni, kaungā Kalisitiane. It's conveyed to us, fellow Christians. Tau ʻilo kotoa pē Selusalema. We know the New Jerusalem. Ko e kolomuʻa eni ia ʻo ʻIsileli. It is the capital of Jerusalem, of Israel. Tau lave kotoa pē, tau fanongo he niusi e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi Selusalema. We heard from the news everything that happened in Jerusalem. Ko Selusalema ko ia ia naʻe faʻu ʻe he tangata pea naʻe ʻi ai e kakai nau fai hono langa. Those Jerusalem were built by the hand of man. Ka ko e Selusalema ko eni ʻoku talanoa he efiafi ko eni. But the Jerusalem that I'm talking about tonight, ko e Selusalema ʻoku hifo pea mei langi. It is Jerusalem that came down from heaven, that were created by the hands of God. Pea naʻe faʻu ia, pea naʻe ngaohi ʻe he nima ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku maʻa ia, pea ʻoku māʻoniʻoni, pea ʻoku haohaoa. It is holy, is precious. Ko e fonua foʻou, pea ko e fonua ia ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua pea mo koe pea mo au. It is a new city that God prepared for you and me. Ke tau moʻui ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise the Lord. Pea ko e pehē he veesi ko ia ke u ʻomai kiate kitautolu. ʻI he veesi ko hono 5 ʻoku pehē. Verse 5 says, Pea ne nofo ʻi he nofoʻa fakaʻeiki ʻo ne pehē ai, Vakai, ʻoku ou fakafoʻou e ngaahi meʻa kotoa pē. He who sit on the throne said, Behold, I'm making all things new. Praise the Lord. He said, praise the Lord. Ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi ka hanga he folofola. Talamai ʻe he folofola ko eni, hanga ʻe Sīsū Kalaisi. Jesus Christ. Ne fakafoʻou e nāunau kotoa pē. ʻA e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he fonua foʻou. Ke fakamahino, ko e meʻa ko ē ʻoku tau nofo he māmani ko eni. What we have in this world, that Matthew 24, ʻE mole ʻa e langi pea mo māmani. Heaven and earth will pass away, Ka ʻikai ke mole ʻene folofola. But nothing will be passed away from the words of God. Ko e fakamahino kiate kitautolu ʻe mole, talamai ʻe he folofola, naʻa ne mamata ia ki he fonua foʻou, ne mamata ia ki he langi foʻou, John sees a new heaven. ʻA e ʻuluaki fonua mo e ʻuluaki langi. Yeah, the first, ʻUhinga ia ki he māmani ʻoku tau ʻi ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. This earth has perished. Kaungā Kalisitiane, ʻomai e folofola he efiafi ko eni, talamai, ko e hā e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, ʻe Sīsū Kalaisi ke fakafoʻou ʻetau moʻui. Te ʻomai he efiafi ko eni, fiemaʻu fakafoʻou hotau loto. Is to renew our hearts. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e meʻa mahuʻinga ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kiate kitautolu, tau ʻilo kotoa pē fonua ko eni. We all know Ko e fonua ko eni ʻoku hamusi pē ʻe he kau toʻa. This city He ʻikai te tau nofonofo pē, nofonofo pē pea ke lava ki he fonua foʻou ko eni. You will not enter this new Jerusalem. Talanoa ko eni ʻomai ko e fakahā ko eni vīsone ko eni. This Revelation to John. Pea te tau lava ki he vahe 20, talanoa ki he mileniume. See chapter 20, we see that the millennium. Ko e taʻu ē ʻe fai fakamamahi, ko e taʻu ē ʻe fai ai Is the time of tribulation. ʻOfia ko ia ʻa e Kalisitiane mo e kakai ko ia naʻa nau kei moʻui anga ua he moʻui ni. Tau hanga ʻo fakatokangaʻi heni, And we see ʻoku hanga ʻo ʻomai ʻa e hulu mai ʻa e mafu ʻo e ʻOtua. Ke toe tokanga ange kiate koe pea mo au Kalisitiane ʻaho ko eni. God revealed his heart for us Christians. ʻOua muʻa te tau aʻu ki he mileniume ka tau aʻu ki he fonua ʻo e ʻOtua. May we never reach the millennium of time of tribulation. Taimi ko ē ʻoku tau maʻu ai e lelei ko ia, tau maʻu e mālōlō he moʻui ʻo e māmani ko eni. Yeah, when we have the rest or we pass away from this, ʻoua te tau aʻu ki he tuʻunga te tau aʻu ki he mileniume, ka tau aʻu ki he nāunau ʻo Sihova. That God expects us to receive his glory, renewing our hearts. Talamai ʻe Mātiu vahe 5, ʻoku monūʻia e loto maʻa. Matthew 25, blessed is the pure heart will see God. Talamai heni he tohi ko eni ʻa e Fakahā, talamai te ke feohi pea mo e ʻOtua. The book of Revelation. Talamai te ne ʻiate koe ʻi he ʻaho ko ia. That day God will be with you. Ko e ʻaho ʻeni fakafoʻofa ai. Today is a time Tau ʻalu atu ki he fonua ko ē te tau sio for us to renew our hearts so we can have face to face with God. Ko e tāpuaki kiate koe pea mo au. It is a blessing for you and me. Te tau aʻu ki ai. He ko hoʻo mamata ki he ʻOtua, Seeing God is the renewing of our hearts. Lave fakafofonga fika ua felāveʻi ko ia pea mo e tui. Ko e tui fakaʻatamai. The mental faith. Kalisitiane tokolahi ʻoku nau tui, tui pē ki he ʻOtua, tui pē ki he folofola. They believe in God, they believe in the Bible, but it's not transferred to the heart. Ka e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻalu ai ki he loto? Why it's not goes to the heart? Ke ʻosi ʻilo pē ko e tali. We all know the answer. Ka ʻoku hanga ʻe he tohi ko eni ʻo fakahā mai ka ko e fiemaʻu ke mamata pē. The Bible says, lava ki he fonua foʻou, if you wanna enter the New Jerusalem, it's a must for us to renew our heart. Tauhi fakamātoato ki ho loto ʻe te ke ʻilo ai pea te ke aʻu ki he ikuʻanga ko ē hoʻo moʻui. We need to guard our heart. It is the ending of our life. Talanoa mālie kau malanga kimuʻa. For all the preachers, previous preachers, taimi ko ia ʻoku ke fononga he moʻui ni, our journey in this life, ʻoku ke ʻilo ko e taimi ʻoku ʻoho ai e fili ki heʻetau ngaahi moʻui. We all know that when the devil attacked us, ko e ʻoho ko ē e fili ki heʻetau ngaahi moʻui, ko e taimi ʻoku fakaʻatā ai hotau loto ki ai. Sometimes we open our heart. Lave ko ia moʻui ʻa Tēvita. The life of David. Ko Tēvita ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha tatau pea mo hono loto. We know in the Bible that there was no one like the heart of David. Tēvita naʻe tāpuaki he ʻOtua, pani he ʻOtua, hoko e tuʻi. God anointed and blessed David. Hoko e tamaioʻeiki ko eni. And he was a man meʻa ngāueʻaki he ʻOtua ke hoko ko e tuʻi ki ʻIsileli. That after the heart of God, and he was the king. Tau sio ki he faʻahinga loto naʻe he moʻui ko ia ʻa Tēvita, we see the heart of David. Naʻe fai angahala ʻa Tēvita. Naʻe tāmate. Pea naʻe mānumanu. Tangata naʻe polepole, pea naʻe hikisia e moʻui. He was pride. Naʻe iku ai ʻene moʻui ʻe tō ai ki he faingataʻa pea mo e angahala ko ē moʻui. And he go through a lot of Ko e tāpuaki naʻe fai ʻe Tēvita. But the blessing, naʻe ʻilo hono loto naʻe fehālaaki, ʻilo ʻe Tēvita hono loto. He recognized his mistake. He ko e loto ia ko e loto ʻo e ʻOtua. He read his heart, he knows his failure. Saame 51, ʻene vete, Psalm 51, David confessed. And he asked God, "God, create in me a clean heart." How is our hearts tonight? Fēfē ho loto he ʻaho ni? How is our heart today? Tau aʻu atu eni ki he fakaʻosinga taʻu ko eni. We are coming to the end of this year. Kapau naʻe ʻi ai ha loto fehālaaki ʻetau moʻui. If there is any Ko Sīsū Kalaisi. Ne fakaʻamu pē ke fakamoʻoni kiate kitautolu. Jesus Christ want to create in us a new heart. It is important to have a pure heart. 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Kapau ʻoku ʻi ai Kalaisi ha taha, if anyone is in Christ, ko e fakatupu foʻou ia. There is a new creation. Kuo mole atu e ngaahi meʻa motuʻa. All things pass away. Talamai vakai kuo hoko foʻou e ngaahi meʻa kotoa. Behold, all things are new. Kapau ʻe hoko ʻa Kalaisi When Christ happened, kiate koe pea mo au he moʻui ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku fakamoʻoni kiate kitautolu kāinga. ʻE moʻoni ko e folofola he efiafi ko eni. The Bible tonight. Tau toe pē lau miniti tau aʻu. Only few minutes. He taʻu foʻou. Then we arrive in 2025. Ko e pole ia pea mo e fakalahi. It is the encourage for us tonight. Tokanga ki hotau ngaahi loto. Always guard your heart. Ua, ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke ne hanga. Second, ʻo fakamaʻa ʻetau ngaahi moʻui, God want to cleanse and to renew our hearts. Ke tau hoko ko e fanauʻi foʻou. So that we have born again. Pea maʻu ke tau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Receiving Jesus Christ into our life. Pea ke tau fai ki heʻene ngaahi finangalo. And we obey his will. Ke tau aʻusia e puleʻanga ko ē ʻoku ne teuteu. So that we can enter the kingdom of God. ʻOku ou tui ko e ngaahi folofola ia naʻa tau lave. ʻE ʻikai ke u lave loloa, kuo ʻosi lave ki ai e kau malanga ko ē kimuʻa. I won't take much of my time. Ko e taha pē ʻene fekau fiemaʻu ke fakafoʻou ʻetau ngaahi moʻui kāinga. The main central theme of my message tonight, renew and have a pure heart. ʻA ko eni talu e fononga mai ngaahi taʻu ko eni. Throughout this year, ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻiate kimoutolu fakafoʻou. Some of you, Nāunau homou ʻapi. You change the furniture in your house. Fakafoʻou ho teunga ʻi fononga mai. You change your car, change your phone, change your attire. All things are good. Meʻa tēpū ho loto. But the most important thing is our heart. It's to invite him, invite Jesus into our hearts. Talamai te ne haʻu hangē ha taʻahine kuo ne teuteu pea ne maau. The Bible says he will come as a bride, Te ne haʻu ke ne feʻiloaki pea mo ʻene husepāniti. As a groom to meet the bride. Ko koe pea mo au, teuteu mai ʻa Sīsū. We are the bride as the church of God. Ke feʻiloaki pea mo koe pea mo au ko eni. And Jesus is coming to meet us. My fellow brethren, Ko e fakaʻosinga taʻu ko eni. Ko ʻetau anga ki he ʻOtua Māfimafi ke ne hanga May the Lord bless us. Tāpuekina ke tau moʻui e moʻui fakafoʻou. May God renew us. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa toe mahuʻinga kiate kitautolu. Nothing more important Ka ko ʻetau tali ko Sīsū Kalaisi. But to receiving Jesus Christ into our heart. Fakatauange ke hanga ʻOtua May God bless you all. Folofola ko eni. Amen. Mālō. Te tau ʻai ha kiʻi foʻi hiva, ē? So now we're gonna sing. Please, can we all, Mou tuʻu hake ki ʻolunga naʻa fai pea mou mohe. Hallelujah. Otherwise you sleep tonight. Tau hiva pē kiʻi hiva ko eni hili ko atu toki malanga pea kitautolu, ē? We're gonna sing this song. Ko e huafa ʻo e ʻEiki, ko e kolo mālohi, ʻaho ki ai ʻa e māʻoniʻoni, ko e huafa ʻo e ʻEiki, ko e kolo mālohi, ʻaho ki ai ʻa e māʻoniʻoni, ke monūʻia ʻa hono huafa, ke monūʻia ʻa hono huafa, ke monūʻia ʻa hono huafa māʻolunga. Ke monūʻia ʻa hono huafa, ke monūʻia ʻa hono huafa, ke monūʻia ʻa hono huafa māʻolunga. ʻOku ou manatu ki heʻemau malanga fakasitaʻu, fakaʻosi ʻi Tonga pea mau lava mai ki he fonua ko eni. Ko e motuʻa taha ia ʻi he siasi, pea naʻe mo e tauhi taimi. Pea ko e sōtia naʻe tauhi taimi, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ē? Tā mai taki miniti pē 10. ʻOsi ko ē miniti 10 ia, tā mai ko ē kiʻi fafangu ia, pea atu he motuʻa ia. Ko e pau, toe tā tuʻo ua mai pea atu he motuʻa ia. Ko e pau pe ko e siolalo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, toe lahi ʻaupito e taimi ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ē? Pea ko au naʻa ku hanga fakahaʻele taʻu he ʻaho ko taʻu ko ia. Pea u haʻu leva kuo toe fuʻu ʻuha lahi. Pea u haʻu leva au ia, ʻoku ou talaange leva, hangē ʻEiki ʻo tuku ʻi hoku loto, ke u talaange ki he vaivai. Haʻu ʻo malanga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haʻu koe ʻo ʻai hoʻo malanga, aʻu ke ʻosi, ko e ʻuhinga ke ʻoua te ke toe ʻita. Haʻu leva e vaivai ko eni ʻo malanga, ʻo talaange leva ka toe pē ha miniti ʻe 2, pe miniti ʻe 1 pea fakahaʻele taʻu, feʻunga ia. Kae koloa ke ʻosi hoʻo malanga ʻaʻau. Haʻu e motuʻa tā ko ē, ʻikai ke aʻu miniti ʻe 5 ʻe toe, kae ʻita ia. ʻI he ngaahi ʻaho ni, he ngaahi uike kuo ʻosi, ʻoku ou kei sio ki he vaivai ko eni, ʻoku kei tauhi pē ki he ʻOtua. Pea ko e lea e vaivai ko eni talamai, loi faifekau, kuo ke kiʻi matuʻotuʻa ange. Loi kapau naʻa ke ʻikai toe fakaafeʻi au ke hoko atu ʻeku malanga, ko ʻeku hū pē he matapā ko ē he pō ni, ʻalu kae ʻikai ke toe haʻu au ki he lotu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou tui he moʻoni ko eni ʻoku haʻu e tokotaha kotoa pē he efiafi ko eni. Ko e taʻu ko eni naʻa tau fononga mai ai, ko e taʻu faingataʻa. I believe Kapau te tau vakai he moʻoni ko eni he 2023, ʻamanaki ke tau kolosi ki he 2024, naʻe fakaʻofoʻofa pē 2024 ia. 2024 was perfect. Ka ko koe mo au naʻa ta ngaohi 2024 ke mele. You and me, we go through a lot of things. 2024 ni tau fakaʻosi ko eni, ʻamanaki ke tau ō atu ki he 2025. ʻOku fakaʻofoʻofa 2025. Fanongo mai. 2025 is perfect. Ko koe mo au te ta ngaohi 2025 ke kovi. Pea kapau te ta vakai he moʻoni ko eni he tohi ʻa Sēnesi vahe 66. Talamai e folofola ʻa e ʻOtua, hulutua e fai angahala e tangata ki he ʻOtua. Ko e ʻOtua naʻa ne faʻu e tangata, ʻa koe pea mo au. Fai angahala e tangata ʻo aʻu ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua, pehē ʻe he ʻOtua, ʻoku ou fakatomala ko e hā e ʻuhinga naʻa ku faʻu ai e tangata ki he māmani ko eni. ʻEi, siasi ʻo e ʻEiki, fanongo mai. Loi e mafu e ʻOtua, talamai kiate kitautolu ko e huafa ko ia, ke tau ʻalu mo ia ki he kauvai ʻe taha. Folofola he efiafi ko eni te u malanga maʻa kitautolu. Tohi ko ia ʻa Maʻake vahe hono 4. Book of Mark chapter 4. Maʻake vahe hono 4, veesi ko hono 35 ki he veesi ko hono 38. Mark chapter 4, verse 35. ʻOku pehē hono folofola he veesi hono 35. The Bible says, Pea ʻi he efiafi he ʻaho ko ia, naʻa ne talaange kiate kinautolu, Mou tuʻu ke tau kalu ki he kauvai ʻe taha. On that day when evening had come, Hallelujah. And let's go over to the other side. Pea ʻi he efiafi ʻaho ko ia, naʻa ne talaange kiate kinautolu, mou tuʻu ke tau kolosi, pea tau ʻalu ki he kauvai ʻe taha. Let's go over. Ka toki ʻi ai haʻo faingamālie ke ke lau e folofola ko eni. If you have time to read this chapter. He vahe 4 ʻa Maʻake ʻoku talanoa ʻi he ngaahi vahe veesi kimuʻa ia ki he ngaahi mana, ki he ngaahi fakamoʻui mahaki. Pea talanoa leva ʻa Sīsū ia ki he hā? Tangata tūtuuʻi. Veesi 1 ki he veesi hono 34. Talanoa ʻa Sīsū ia ki he tangata naʻe tūtuuʻi. Tō atu e tenga ki he veʻehala, tō atu e tenga ki he potu makamaka, tō atu e tenga ki he potu talatala. Pea tō atu e tenga ko hono fā ki he kelekele lelei. Loi e siasi ʻo e ʻOtua ʻi he ʻaho ni, maʻu e faʻahinga kakai ʻe fā. Hallelujah. All kinds of people. Kaveinga te u malanga maʻa kitautolu he efiafi ko eni, pehē hano fale. ʻOfa ke ke maʻu ha taʻu foʻou monūʻia, mo fonu kelesiʻia foki. My theme tonight, may we have a blessed new year and a prosperous, blessed and prosperous new year. Hallelujah. Ko e pōpoaki ia ʻa e tangata malanga fika nima he efiafi ko eni. Amen. ʻOfa ke ke maʻu ha taʻu foʻou monūʻia, May you have a blessed and prosperous new year. Hallelujah. Kapau te ke lave toki lau e kiʻi konga folofola naʻa ku lau maʻa kitautolu, te ke toki ʻiloʻi ai e mafu ʻo e ʻOtua. Then we understand the heart of God. Ko e mafu ʻo e ʻOtua. The heart of God. Ke fakaului ha laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Foki pē ke lau e vahe ko eni. Kamata veesi hono 35. Talaange ʻe Sīsū, neongo ʻene ongosia, neongo ʻene helaʻia, he malanga naʻa ne fai mei he tahi ki ʻuta ki he kau fanongo. Although Jesus was very tired, but he preached. ʻI he taʻe iku e ʻaho ko ia, taʻe tō e laʻā. The end of the day. Mo fakatokangaʻi e mafu ʻa Sīsū. We see here the heart of Jesus. Hallelujah. Talaange ʻe Sīsū, kau ako, mou tuʻu. Jesus said, Tau kolosi ki he kauvai ʻe taha. Disciples, we're gonna go to the other side. ʻOku ou tui au ko e kau muimui he ʻaho ko ia, pe ko e kau ako ko ē ʻa Sīsū. I believe all disciples of Jesus Christ. Lāunga. They were murmuring. Talaange, ko e hā e meʻa te tau fai he kauvai ʻe taha? What we gonna do in the other side? Amen. Ko e hā e meʻa te tau toe ʻalu ai ki he kauvai ʻe taha? Why we have to move to the other side? Kuo taʻe iku, taʻofi e poʻuli. It's nearly dark. Talaange ʻe Sīsū, mou tuʻu. Jesus said, Ke tau kolosi ki he kauvai ʻe taha. Stand up, we're gonna cross to the other side of the river. Ko e motolo ia ke muimui ai ʻa koe pea mo au he ʻaho ni. It is the motto that we should follow today. Hallelujah. Ko e mafu ia ʻo Sīsū. It is the heart of Jesus. Siasi ʻo e ʻEiki. Church of God. Loi ka ke kolosi ki he kauvai ʻe taha. You know, if you Kolosi mo e huafa ʻo Sīsū. Cross with the name of Jesus. ʻOku ʻikai mo ha toe hingoa. There is no other name. There is no other name compared to the name of Jesus. Ko e meʻa naʻa tau hiva he kiʻi hiva ko ia. It's the song that we sing tonight. Hallelujah. Ko e huafa ʻo e ʻEiki. The name of the Lord is a strong tower. Hallelujah. Sio, tala mai. Pea pehē ko e hā e ʻuhinga? Why? Talaange ʻe Sīsū, mou tuʻu ke tau kolosi ki he kauvai ʻe taha. Jesus said, "We're gonna cross to the other side." ʻIkai ke lavelave ʻilo he kau tangata malanga ia, kau akonaki, kau muimui ʻia Sīsū. The disciples didn't know ʻa e meʻa naʻe ʻi he loto e mafu ʻo Sīsū. what's in the hearts of Jesus. ʻOku ʻi ai e fiemaʻu vivili mei he kauvai ʻe taha. There is a great need from the other side. Hallelujah. Loi e ngaahi ʻaho ni ke lau ko e Kalisitiane koe, Kalisitiane au. Ka ʻoku mate pē kaungāʻapi ia. Teʻeki ke ke aʻu koe ki ai. Ko e kaungāʻapi ia ʻoku manga taha pē ua ke ke manga ki ai. Teʻeki ke ke ʻalu koe ʻo vahevahe ʻa Sīsū ki ai. We need to witness Jesus to our Tala mai kia kitautolu. Lau mai e kolosi. Talaange ʻe Sīsū, mou tuʻu ke tau kolosi ki he kauvai ʻe taha. It takes miles to travel to the other side. Te fanongo e malanga he efiafi ko eni. Tala mai leva To make it short tonight, Taimi naʻa nau kolosi ai. When they crossed to the other side, Tō e matangi, tō e peau, hako. The storm, Mohe pē ʻa Sīsū he taumuli. Hallelujah. They were stormed. Feleleʻaki kau tangata malanga, kau tangata malanga he pō ni. Hallelujah. ʻIkai ke mau ha nonga, Sīsū ē te tau mate. The disciples were in fear. Naʻe malanga toe fika ua ʻa e tui. Hallelujah. Loi e tangata ko ē ʻoku moʻui ki he ʻEiki, fiemaʻu e foʻi mafu ke ʻai ai e tui. Hallelujah. Naʻa ku moʻui ki he ʻEiki he 1992. I received Christ in 1992. From that day up to now, God never make mistake. As I heard from the vice president, there are times that people look, I have the boldness to go to those places. Ke feingaʻi ke mau ʻalu. He naʻe ʻikai ke nau loto mai ʻeku hoa. Haʻu mei motu, ke fekumi ki Tonga ke maʻu ha moʻui e fānau, te haʻu koe ke tau toe ʻalu ki he motu. Ko e tanga ʻiloʻi e fonua ko e fonua fakaʻofoʻofa. Loi ʻuluaki ʻaho, pehē mai haku hoa, ko e hā e meʻa ke loi ai? Ko e tanga koloa ke tau tō ki ai e fai ngāue ʻa e ʻEiki. Haleluia. Hangē ko ʻenau lau he ʻaho ni. Vahe ko ia hono 4, talanoa Sīsū ko e tangata tūtuuʻi. ʻAmanaki ke ke vahevahe Sīsū, fiemaʻu ke ke tūtuuʻi e folofola ʻa e ʻOtua. Sowing the word of God. Haleluia. Talamai kiate kitautolu. Taimi ko ē naʻe fepeaki, fepālekina he kau ākonga he matangi he vaha. Mohe pē ʻa Sīsū ia. Hanu mo lāunga. Mohe pē ko ē ka tau mate. Tuʻu hake ʻa Sīsū. Disciples were complained. Lolomi. And Jesus calmed the storm. Haleluia. Sio ki he lea he veesi fakaʻosi ko eni. We see the end of this. Ko hai e siana? Disciples said, "Who is this man?" Haleluia. Ko hai e siana ko eni? Who is this man? ʻOku talangofua ki ai e matangi. And that the wind and storms are obeying. Ko e huafa ena ʻoku ʻuhinga ki ai. That's the name of Jesus. Te fanongo e talanoa, talamai e folofola ʻa e ʻOtua. ʻE aʻu ki he vahe hono 5 mo e tohi ʻa Mātiu, Maʻake. Talanoa e folofola ʻa e ʻOtua. Hopo atu ʻa Sīsū he kauvai, ko e tangata ni ko Lisione hono hingoa. And the other side is the man called Legion. Sio ki he laumālie naʻe mate, laumālie naʻe kūmoa he fili mo e tēvolo. Ko ia naʻe he mafosi. Demon possessed. Haleluia. Talamai e folofola ʻa e ʻOtua. Hopo atu ʻa Sīsū, lele mai e siana, naʻe fiu hono fakalata. The Bible says, the story of Legion. Hai ho hingoa? Who is your name? Talaange Lisione. Jesus questioned. Ko hoku hingoa ko Lisione. ʻUhinga mau tokolahi. I am Legion. Haleluia. There are many of us. Talamai siki he mafu ʻo Sīsū. We see the heart of Jesus. Ko Sīsū e kauvai ʻe taha ʻoku fiemaʻu e vili. And the other side, ke fakamoʻui e tangata ko eni. There is a great need to deliver Legion. Fanongo mai. Listen to me. Taimi ko ē naʻe fakamoʻui ai ʻe Sīsū ʻa Lisione. When Jesus set Legion free, piki ʻa Lisione he vaʻe ʻo Sīsū, talaange, te u muimui ʻiate koe. Talaange ʻe Sīsū, ʻē, kātaki. Nofo pē ho fonua. ʻAlu ʻo vahevahe e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū maʻau. Talamai naʻe liliu ʻa Tikapolisi he ʻaho ko ia. Ko e talaloto kāfakafa ki ʻa Lisione. Ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua pea maʻana. Legion began to evangelize and to share what Jesus has done to him. Hoko e vahe ko eni he mana lahi ai. Talamai ʻosi ko ia, ʻa e ʻikai ke fiemaʻu ʻe Sīsū ʻa Lisione ke muimui ʻiate ia. Haʻu e taki e falelotolahi pe ko e pule falelotolahi ʻo Sailosi. Talaange, Sīsū, ko hoku ʻofefine. My daughter has passed away. Haleluia. Amen. Tafoka Sīsū, ʻalu kita ʻalu. Jesus walked with him. Lolotonga ʻena ʻalu, Silas. Kuo ʻosi e fefine ʻau toto he ʻaho ko ia. While they were walking, talaange he fefine, the woman with the issue of blood. Tuku tō e faitoʻo. Ko e hingoa naʻa ku fanongo ko hono huafa. Ko e huafa fai fakamoʻui ē. The name of Jesus. Ko e huafa mana ē. Te u ala pē. Te u ala pē. Te u ala pē ke kapa e kofu e tokotaha ko eni. Taimi naʻe ala ai e fefine. Loi ke tau sio he ʻaho ko ia, Sailosi. Talamai e folofola ʻa e ʻOtua kapau naʻa tau sio he tamai ko eni. We know the story of Silas. ʻA ʻeku vivili atu au ke fakamoʻui ē, toe kolosi koe. Of the woman with the issue of blood. Ei, fanongo mai. ʻOua te ke fiu he tatali ki he ʻEiki. ʻOku tonu maʻu pē taimi ʻa e ʻOtua ke tokotaha. Waiting on God. The time of God is always right. ʻOfa ke ke maʻu ha taʻu foʻou monūʻia. May you have a blessed and prosperous new year. Hallelujah. Talanoa leva e folofola ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. The Bible says, Hū e fefine ʻau toto, ʻo Sīsū mole mālohi. The woman with the issue of blood touched the hem of his garment. Ko e muimui taʻemālohi pē. Talaange ʻe Sīsū, ʻikai ke ʻi ai ha mālohi, mole mālohi ʻiate au. Talaange ʻe he kau ako ia, uē, ʻoku tau fēfī. Ko hai ē te ne ʻilo tama naʻe ala? Talaange ʻe Sīsū, meʻa ko e ongoʻi. Ko e tokotaha naʻe ala kiate au. Naʻa ne ala ʻi he hā, fiemaʻu e moʻui. Sio atu e fefine. Jesus felt the touch of the woman. Fefine. Hallelujah. Fakakaukau ʻuluaki, mou tuku ʻetau kolosi ki he kauvai ʻe taha. The first point. Kolosi pea mo ia. ʻOku fokotuʻu atu siasi ʻo e ʻEiki. What are you going to take to the other side? Kolosi mo e huafa ʻo Sīsū. Cross with the name of Jesus. Taimi naʻe fai ʻe Sīsū e fakamoʻui kiate au. When Jesus healed me and set me free, 2020, I already passed away. But Jesus set me free. Wherever I go, I will talk about Jesus. ʻAho pē ʻoku ou maʻu faingamālie ke vahevahe ha taha. ʻIa au ki he kau muli, neongo ke sai e papālangi. Ka ʻoku ou tā he lēpelu pea u mahino ki ai. Haleluia. Ko ʻene lau hangē pē Sīsū ia fakaleaʻi. Amen. Haleluia. Pea ko e kaveinga ia. Taʻu ko eni, ʻoku ou ʻamanaki lelei ki he ʻOtua. Te u talanoa maʻu pē au ia Sīsū. It's to always talk about Jesus. Te u kei talanoa pē au he huafa ko ia. I will talk about the name of Jesus. ʻIloʻi he fefine. Even though there are times. Talamai tautolu. Talaange Sailosi, Sīsū, haʻu. Silas said, Jesus, come. But Silas was Haʻu e ongoongo. ʻOua te ke fakahohaʻa ʻa Sīsū. Kuo mate. The news came, Jesus. Haleluia. Your daughter has Pea ko e lea naʻe tō mei he fofonga ʻo Sīsū. But the word of Jesus. ʻOua te ke manavahē, ka ke tui pē. Don't be fearless, but have faith. Haleluia. Fanongo mai siasi ʻo e ʻEiki. Ko e hā e meʻa te ke kolosi pea mo ia. Kolosi mo e huafa ʻo Sīsū. Cross with the name of Jesus. Haleluia. Fakaʻosi e efiafi ko eni, tohi ʻuluaki Sāme 22 vahe hono 14. And the ending of my sermon, to conclude tonight, 1 Samuel. Fele kau tokoni, fele kau tangata. Nau nofo nautolu fakasio tangata e ʻOtua. Haleluia. ʻOfa ke hoko mai Lamutu kiate au. Talu ʻeku muimui mo ngāue ki he ʻEiki mei he kamataʻanga 92. Teʻeki ke fanongo mai ha taha ʻoku ou tokoni ʻoku ou lea ki ai. Kapau te mo e ka ʻEpeli. Tala mai ngā mo ʻEpeli teʻeki ke fanongo mai ʻEpeli ko Mutu. Ha meʻa ʻe taha ʻoku ou lea ki ai. Ko au ko e tali ko ē pē. Haleluia. Talamai leva kia tautolu, talaange Sonatane. Ilifia Saula mo ʻIsileli. The story of Saul. ʻUluaki Samiuela vahe 14. 1 Samuel chapter 14. Meʻa ni ʻe kau ʻa Sihova mo kitaua. Do you think God is with us? Sio ki he tangata tokoni. Ki he meʻa te na kolosi, talaange he tangata. Sonatane, ko e hā ho loto? Jonathan, what is in your heart? Muʻomuʻa atu. Ko au eni te u muimui atu. Go before us and I will follow. Haleluia. Fele kau lea loi he ʻaho ni. Tokoni faifekau, fanongo mai, ʻilo ho tuʻunga. Haleluia. Lea ki he faifekau muʻomuʻa atu. Tā ko ē ko e toki eni ʻoku ke ʻā ki mui atu. Ko e tuai ʻene sītuʻa, ngingi he poko ē. He ʻulu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOsi ʻetau malanga ʻatautolu. Ko e meʻa naʻa ku tala atu ke mou ʻā mai. Toki faʻiteliha e hoa e pale, toki palesiteni. Hane tā ia e fuʻu toenga ko ē. Haleluia. Pea kapau ʻi ai ha taha ʻia moutolu teʻeki ʻosi ʻene malanga, toki ʻai ʻa koe ia he tau fou he fau uike lotu, ē? ʻOfa ke mou maʻu ha taʻu foʻou monūʻia, mo fonu kelesi. May you have a blessed and prosperous new year. Ke ʻEiki pē ngeia mo e lāngilangi. ʻĒmeni. Ko e huafa ʻo e ʻEiki, ko e kolo mālohi. Haʻu ki ai ʻa e māʻoniʻoni. Ko e huafa ʻo e ʻEiki, ko e kolo mālohi. ʻE haʻu ki ai ʻa e māʻoniʻoni. ʻIa pē hono huafa, ke monūʻia pē hono huafa, ke monūʻia pē hono huafa māʻolunga. Ke monūʻia pē hono huafa, ke monūʻia pē hono huafa, ke monūʻia pē hono huafa māʻolunga. Haleluia. Praise the Lord. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakakoloa pea mo e fakamonū. What a blessing and what a favor Ke u kau ʻi he pō ko eni. for me to be part of this evening. Taimi naʻe fai ai e worship. During our worship, Fakamanatu kiate au ʻe he ʻEiki. God reminded me. Ko e taʻu eni ʻe fā ʻo e fale ʻo e Tamai. This is 4 years of Father's house. 2020. 2020. ʻI he ʻaho fakaʻosi taʻu. On the Ko e ʻaho ia naʻe fokotuʻu ai ʻa e fale ʻo e Tamai. The day that Father's house was established. Pea ko e taimi naʻa mau hū mai ai ki he fale ko eni. And when we entered this place, Ko e meʻa naʻa mau sio ki ai. These are the words we saw. Be still and know that I am God. Hallelujah. Tuʻu maʻu, pea ʻoua toe ngāue. Going outside. He ko au Sihova. And ko homou ʻOtua. Hallelujah. Ko e fakakoloa ʻo e efiafi ko eni. Ko e ʻuhinga ko e malanga fika ua. For the second sermon today, naʻe haʻu ia ʻo ʻoatu e introduction ʻo ʻeku malanga. He gave you the introduction to what I prepared. Ko e ʻuhinga he ko e haʻu au mo e tohi ʻa Sōsiua. For I come with the book of Joshua. Taimi ko ē naʻe tuʻu ai ʻa Kina. When Brother Kina stood, tā vave hoku mafu. My heart began pounding fast. Naʻa faifai ka lea mai ʻa Kina ko e tohi ʻa Sōsiua. Before Kina would say the book of Joshua. Taimi ko ē naʻe haʻu ai fika ua. When the second came, pea lave ko ē ki he tohi ʻa Teutalōnome vahe 28. Spoke from the book of Deuteronomy 28. Pea u ʻilo, kuo confirm. It was confirmed to me. Kuo ma tuʻu ke ʻomai e fekau. We were standing together to Family. Family. Siasi. Church. Meʻa kotoa pē he 2024. Everything of 2024. Tukuange ia. Let it go. ʻAlu pē mo e folofola. Go only with the word of God. Ko e folofola pē. The word of God. Te ne hanga ʻo ʻave koe ke ke aʻu ki he ngata. Take you to reach the end. Pea naʻe lave kotoa. And each of our speakers Ko pē ʻEiki toe mai ha kiʻi meʻa ke u lave ki ai. Leave me something to speak on. Toe fakaʻosi ʻaki ia ʻa e ʻuluaki ʻo e tohi ʻa Sōsiua. The first chapter of the book of Joshua. Ko ia ia ʻoku ou vahevahe ai. In which I'm speaking from. Sōsiua vahe ʻuluaki. Joshua chapter 1, veesi ʻuluaki. Verse 1. Ki he 9. To 9. ʻIkai ke u toe lotu he kuo ʻosi lotu e toko nima. Pea kuo fonu tāpuaki e folofola ʻa e ʻOtua. Praise the Lord. Kae tuku e kiʻi taimi ke u haʻu mo ia. Please allow me the time. Pea mo e kaveinga ko eni. With this theme. Talitali lelei ho ui. Accept your calling for 2025. Puke ke maʻu hoʻo ui. Hold on to your calling from God. He ʻoku liliu e taʻu. For the year is changing. Ka ʻoku ʻikai liliu. But your calling does not change for your life. Amen. Tau pehē ʻoku liliu e ʻOtua ko e ʻuhinga ko ʻetau ʻulungaanga mo ʻetau fakafeangai. We think that God changes because of our attitude and behavior. ʻOku ʻikai. He ʻoku ʻikai tuʻunga ia ʻia koe mo au. For it's not based on you and me. Ka ʻoku tuʻunga ia he ʻOtua. But it's based on a God, as our sermon speaker said, Ko e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni. A God who is holy. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē. Who is omnipotent. Pea ko ia pē ia. And he alone Te ne kei hokohoko atu. Will continue on. Ko kitautolu pē ia ʻoku tau foʻi. It is us who gives in. Ko kitautolu pē ia ʻoku tau lāunga. It is us who complain. Ka ko e ui ia ʻa e ʻOtua. But the call of God Naʻe fai ki he tamaioʻeiki ko Sōsiua. Upon the life of Joshua. ʻIkai ke u toe lau. I won't read it out for us. Ka ke kātaki ʻo ʻalu atu ki ʻapi. Please, when you return home, Taimi ko ē te ke kiʻi ala ko e telefoni ke ke pae. When you touch your phone to scroll, Hanga ʻo off e Facebook ka ke Turn Facebook off and read the book of Joshua. Ke kamata ʻaki e taʻu foʻou ko eni. When you begin this new year, Ka ke sio ki ai. And you will see. Te ke ʻilo e ui ʻa e ʻEiki. You will know God's calling upon your life. Ko e ui ʻa e ʻEiki pē ki he kau faifekau. God's calling is not just for the pastors. ʻOku ui e ʻEiki kiate au ke u hoko ko e uaifi ʻo e faifekau. There is a calling for me, the wife of a pastor. Pea ko ʻeku nofo ai ʻo fai totonu he ui ʻa e ʻEiki. And when I stay there and stay faithful in the calling of God, Ko e meʻa ia ʻoku ʻiloʻi ai au. That is what I'm known by. Ko e hoa au e faifekau. I am the wife of a pastor. Hangē ko e ngaahi meʻa kotoa lave ki ai e kau faifekau. And everything that our speakers have spoken on this evening. Tau laka atu. Let's Pea mo e mālohi e ʻOtua. With the power of God. Pea mo ʻene ui māʻoniʻoni kiate koe mo au. And his holy calling to you and me. Ke toe increase ange. Ke toe tupulaki ange. Ko e ʻuhinga he ko e ui ʻa e ʻOtua ki he moʻui. For the call of God on life, ʻOku ne toe ʻiate koe pē mo au ke teuteu kitaua. He is also with you to equip you for the call. Veesi 6. Verse 6. Ke ke mālohi mo ke loto toʻa. Be strong and courageous. Koeʻuhi te ke tufa ki he kakai ni. Because you will lead these people. ʻA e fonua ʻa ia naʻa ku fuakava ai ki heʻenau ngaahi tamai ke foaki kiate kinautolu ko honau tofiʻa. To inherit the land I swore to their ancestors to give them. Ko e folofola ko eni. That is this verse. Ko e mālōlō eni ʻa Mōsese. This is the scripture and when Moses passed. Ko e tuʻutuʻuni pē ʻa e ʻOtua kia Mōsese. And it is God's will for Moses. Heʻikai te ke aʻu koe ki he fonua talaʻofa. You will not reach the promised land. Te ke tuʻu pē ʻo sio ki ai. You will see it. Ka te u ʻohake tokotaha te ne fakaʻaʻu. But I will raise up another leader. Ko e folofola fakapatonu pē ia ʻa Siosiua. ʻA e ʻOtua kia Siosiua. It was God's direct word to Joshua. Naʻe ʻikai ke toe haʻu ia ha palōfita. It did not come through any prophet. Veesi ʻuluaki pē. Verse 1, it says. Pea mo e veesi hono ua. And verse 2. Kuo pekia ʻa ʻeku tamaioʻeiki ko Mōsese. Moses, my servant, is dead. Pea ko eni ke ke tuʻu mo ʻalu ki he kauvai ʻe taha ʻo Sioatani. You and all these people get ready to cross the Jordan. ʻA koe mo e kakai ni kotoa pē. Into the land I vow to them. Ki he fonua ʻa ia ʻoku ou foaki kiate kinautolu. ʻIo, ki he fānau ʻa ʻIsileli. To the Israelites. Ko e malanga ʻi hoku tuʻa, ko e ʻalu ki he kauvai ʻe taha. Our preaching number 5 is going over to the other side. Ko e fonua talaʻofa ko e palōmesi ia ʻa e ʻOtua. The promised land was God's promise. Kia ʻĒpalahame, ʻAisake mo Sēkope. To Abraham, Isaac, and Jacob. Ko e fekau mo e palōmesi ʻa e ʻOtua kuo pau ke fakakakato. And therefore God's promise needs to be fulfilled. Ko e tangata ia palōmesi he ʻaho ni kae loi ʻapongipongi. Man promised today and lied tomorrow. Tau aʻu tautolu he foʻi he tala e palōmesi. And we have reached our end with telling of the promise. ʻOsi atu e taʻu mo e fele ʻa palōmesi ʻikai ke fakakakato. After a year, so many promises that are never fulfilled. Ka ko e ʻOtua ia. But God, Siosiua, tuʻu hake. Joshua, get up. Ko Siosiua eni naʻe fononga pe ko e hoko ko e tokoni lelei kia Mōsese. It was Joshua that became a good helper to Moses. He is a faithful leadership. Hallelujah. Ko e tangata naʻe faitotonu, he naʻa ne mātā tonu e nima lelei ʻo Sihova. He was a faithful leader, for he saw the mighty hand of God to the people of Israel. Naʻe ʻikai ke lele muʻa Siosiua ia ʻia Mōsese. He did not go before his leader, Ka naʻa ne tuʻu tafaʻaki. But he stood beside. Naʻa ne mātā tonu. And he saw it with his own eyes. ʻA e palōmesi ʻa e ʻOtua kia Mōsese. The promise of God to Moses. ʻAlu ki ʻIsipite. Go to Egypt. Ke ke tukuange mai ʻa hoku kakai. And set my people free. Ko eni, Siosiua pē eni mo Kēlepi. Joshua and Caleb. Mo e toʻu tangata foʻou. And the new generation. Kuo nau tuʻu hake. They have arisen. Ko e folofola ia. That is the word. Tuʻu hake, Siosiua. Get up, Joshua. Pea ke teuteu. And get ready. He te ke taki e kakai. For you will lead these people. Ko e nofo fakakaukau ki he talanoa ko eni. As I think about the story, Ko e palōmesi pea mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ki he The promise and command of God to our lives, ʻIkai ke toe lava ha taha ia ʻo ueʻi. No one can change it. ʻIkai ke toe lava ha taha ia ʻo toʻo. No one can remove it. Ko e folofola ʻa e ʻOtua kia Siosiua. The word of God to Joshua. Tuʻu hake Siosiua. Get up. Ko e fonua ia kuo ʻosi ʻoatu ia maʻa moutolu. The land has already been given unto you. Ko e palōmesi ia ʻoku ʻi ai. The promise is there. Ka kuo pau ke ʻi ai e meʻa ʻe te mou fehangahangai. And there will be things you will face. Hangē ko e lave ʻa e ua malanga. Ko e 2025. 2025. Ko e taha ne ʻilo ha meʻa ʻe hoko. Does anybody know anything that will happen then? Ko e mate ʻoku hokohoko pē. Death continues on. ʻI ai e ngaahi taimi ʻoku tau pehē, ne siʻi mate ko e hā hono ʻuhinga. We may ask, why is the reason for death? But that is the way of the journey. ʻIkai ke tau ʻilo kitautolu hotau ʻaho mate. We do not know our tomorrow. Kuo tau ʻosi ʻilo hotau ʻaho fāʻeleʻi, ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo hotau ʻaho mate. We know our date of birth, but we do not know our date of death. Tuʻu hake Siosiua. Joshua, get up. Ke ke hoko taki. And lead these people. Kuo mate ʻa Mōsese. Moses has died. Ka ko koe eni, I am appointed you. Praise. Ko e ui fakalaumālie. It's a spiritual calling. Ko e pani ʻoku makehe. It's anointing that's different. ʻA e ui ʻa e ʻOtua ki hoʻo. When God calls you and I. Ko e nofo fakakaukau ki ai. I think about this. Ko ʻema moʻui, naʻa ma ʻilo te ma hoko ko ha faifekau. Did we ever know we would become pastors? Taʻu eni ʻe 20. 20 years now. Ko e taʻu eni ʻe 10. 10 years of which ʻema ngāue fakafaifekau. We have been pastors. Only a baby. ʻOku kei fai pē hono ngaohi. We are still being nurtured Ke hoko pē ʻo lelei mo fakakakato. To become better ʻA ʻene ui ki heʻema moʻui. And to fulfill the call to our lives. Ko e palōmesi, it's there for you, Siosiua. Ko e palōmesi palōmesi fāmili ʻoku ʻi ai. The promise is there for you, family. Kuo ʻosi ikunaʻi ʻe Sīsū Kalaisi. Jesus has overcome. ʻI he kolosi Kalevale. On the cross in Calvary. Fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala. Forgiven all our sins. Ko e fakamoʻui ia tumutumu ʻiate kitautolu pea hili ʻo. First and foremost, salvation unto us. Fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala. And forgiven all our sins. Ka ta tuʻu hake ʻo fai ha meʻa. Get up and do something ke ʻaonga e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Yes, and to add worth to the salvation of God. Sōsiua. Joshua. Ko e ʻuhinga Sōsiua. The meaning of Joshua. God save. Tatau pē ia mo e folofola ko ē ʻa e ʻāngelo ʻi he Mātiu vahe 1 veesi 21. Just like the angel in Matthew. ʻE fanauʻi mai ʻa e tama. And a child will be born. Kae hoko mai ia. And he will come and be told. Ko e fakamoʻui ki he angahala ʻa e kakai tokolahi. And he will be the savior to the sins of many. Ngāue naʻe fai ʻe Sōsiua. It was a great commission. Hallelujah. Directly to Joshua. Praise the Lord. ʻOku ke fakakaukau ki ai? Do you think about this? Pea ke pehē, ko e hā koā e meʻa ʻoku ou kei moʻui mai ai? Why am I still alive in this moment? Naʻa tau tuʻu he 2000 ʻo sio mai eni ki he 2024. We stood at the 2000. Tau ʻamanaki ki he 2025. Now we are 2024, going into 2025. Naʻa ku sio mai au fuʻu lōloa ia pe te u toe moʻui au ʻo aʻu ki ai. I thought it is too long. Ko eni kuo toe aʻu mai. And here I am. Pea tau fakafehuʻi leva. And then we question, ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. There is a reason. Fāmili, tuʻu hake ā mei he mate. Family, stand up. Tuʻu hake ā mei he mohe. Arise from slumber. Tuʻu hake ā mei he lāunga. Stand up from complaining. ʻO tali pea ke ʻilo e ui ʻa e ʻEiki. And accept the calling of God. He ko e ʻEiki ʻoku hau he meʻa kotoa. Hallelujah. Who is Lord of all. ʻOku mafimafi ʻa e ʻOtua. He is almighty. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe tuʻu ʻene fakaai kiate koe mo au. And there's no time that his provision will end. ʻE fai taimi lahi ʻoku tau pehē, Many times we think, ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue. There's no work. ʻIkai ke ʻi ai, hangē pē ko e kātaki pē kau sima. Kau sima ko ʻenau siʻi, ko e laʻalaʻā, malimali e kau sima ʻoku lahi e ngāue. Ko e ʻuhoʻuha fale ʻa Kenela, ko e ʻuhoʻuha fātōmeleni. Ka ko e meʻa kotoa pē, But all things, ʻoku akoʻi ai kitautolu. We are taught ʻOua te tau falala he ngaahi meʻa ʻa māmani ko eni. To not depend upon the things of this world. He ko e ʻuhinga he ko e ʻOtua ia ʻoku fakaai he taimi totonu. For he's God the provider, Jehovah Jireh. Kapau te u pehē ke tuʻu hake ha taha tala lolo. If I were to ask anyone to get up and testify how God has provided Ki he fakaai ʻa e ʻOtua he taimi ko ē ʻikai ke ke toe ʻilo ai pe ko e hā e meʻa. In a time when you did not know how he would. Pea ke ʻilo ko e moʻui naʻe ʻikai lelei pea sai. And you know that life was not good. Ka ko e palani ʻa e ʻOtua kiate koe. But the plan of God for you and me. ʻOku kei ʻi ai pē. He is still there. And he is a divine control. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo pukepuke meʻa kotoa pē. Praise the Lord. ʻA e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau feinga ke maʻu. Ko e ʻOtua ia, he's got the key. Hallelujah. God has the key. Ko ʻetau kiʻi hiva fai. Love is the key for everything we do. Praise the Lord. Kapau heʻikai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. If it were not for the love of God, ʻE ne hanga ʻo fakaai mai kiate koe mo au. That he would provide for you and me. He ko ia ʻoku pule. For he is the ruler ʻI he meʻa kotoa pē. Of all things. Ko e fonua talaʻofa. The promised land Kuo ʻosi ʻaʻau ia pea. Is already yours and mine. Ko ʻetau moʻui ʻi māmani. Our life here on earth, ʻOku tau ʻosi nofo hēvani. We should already be living heavenly. ʻOku ʻikai ke tau nofo ʻi māmani. We're not living on earth. Talamai, ka ʻoku hangē ʻetau moʻui ko māmani. And our life become like the world. ʻOku tau nofo ʻi māmani. We are in the world, Ka ʻoku tau moʻui ki he ʻEiki. But we are not of the world. We live for God. Hangē ko e ngaahi malanga. ʻOku hanga he ʻEiki ʻo ʻātakaiʻi kitautolu. That God would be a fence Fakangatangata kitautolu. And a boundary line around us. Kuo pau ke tau tui ki ai. We must believe in him. ʻAve kotoa, lahi ʻetau tui noaʻia. We believe many things unnecessarily. Haʻu pē mo e foʻi talanoa, tui atu ki ai. Haʻu pē mo e foʻi talanoa, tā ko ē ko e loi ʻataʻatā. Kuo ke siʻi tō atu ai. True. ʻIkai ha poleʻi e 2025. There's any challenge for you. Tuku ā e tui noa ia. Stop believing just anybody. Lau hoʻo folofola. Read your word and believe in the word. He ko e folofola ia. For the word of God is the only truth. Te tau loi kotoa hangē ko e kiʻi hiva fakahiva ko ē ʻa Manatu, ē? ʻOku ke loi pea u loi, moʻoni pē ko e folofola ʻa e ʻOtua. Yes. Hallelujah. He kehe ʻetau lea he ʻaho ni. For different are our words today, different are our words tomorrow. Kuo pau ke tau. We must. Ko ʻetau ʻilo hotau ui. When we know our calling and we believe in it, that it is God's call to us. Pea kapau ʻoku tau tui ko e ui kitautolu And if we believe we are the called by God ki he ngaahi ngāue ʻoku tau fai hono siasi, to the many works that we do in His church, ha ngāue ʻoku tau fai he fāmili, for any work we do in the family, tui, believe naʻe ke ʻi ai ke fakahaaʻi ai e ʻofa ʻa e ʻOtua. You are there to convey the love of God. Ko e tui ia, ko e kī ia pe ko e moʻui ia ʻa e Kalisitiane. Hallelujah. Faith should be the key of life of every Christian. He kapau he ʻikai ke tau nofo he tui, For if we don't remain in faith, te tau malele ki hē, malele ki hē. We will be going back and forth. Te tau hū atu, te tau hū mai. We will go out and come in. Te tau malimali, te tau mamahi. We will smile, we will be in grief. Ka ʻi heʻetau tuʻu maʻu he palōmesi ʻa e ʻOtua. But when we stay steadfast in the promise of God, Ko e meʻa naʻe ikuna ai ʻa Sōsiua. That is why Joshua overcame. Tohi kotoa ʻa Sōsiua. Every book of Joshua. Mei he vahe ʻuluaki ki he vahe 24. From chapter 1 to 24. Naʻe ikuna e tamaioʻeiki. He was victorious. He ngaahi meʻa naʻe hangē naʻe matamata faingataʻa. Even things that seem so difficult. Ka naʻe lavaʻi ʻe Sōsiua. But he was able to overcome. Ko e ʻuhinga pē ko ʻene talangofua. Because of his obedience Ki he ui ʻa e ʻOtua. To the call of God. Ko e hā e meʻa naʻe folofola ʻa e ʻOtua kia Sōsiua? What did God Kae kehe, ke ke mālohi pē ʻa koe, mo ke loto toʻa ʻaupito. Be strong and very courageous. Koeʻuhi ke ke tokanga ʻo fai fakatatau ki he fono kotoa pē. Be careful to obey all the law. Kapau ʻe ʻikai ke tau talangofua ke fai ʻo fakatatau. If we are not obedient to the command of the law. Ka taimi ni, lave ki ai e folofola. As the word of God says, Ko e kuonga eni ʻoku veli e telinga ia. This is a time where people have itchy ears. Saiʻia e fanongo ki he meʻa kovi. We like to hear negative things. Ka hū atu ha kiʻi talanoa faka-Sīsū. But if a ʻIkai ke saiʻia ia ai. But if a conversation about Jesus comes, 2025. 2025, Fāmili he ʻEiki. Family of God. Tuku hotau telinga. Let us leave our ears Ke tau fanongo ki he folofola. To hear the word of God. Talaange ʻe he ʻOtua, ʻe Sōsiua. God commanded Joshua. Ko e ʻuhinga naʻe fekau kiate koe ʻe he tamaioʻeiki ko Mōsese. ʻOua naʻa ke tafoki mei ai ki ho toʻohema mo ho toki. Obey all the law my servant Moses gave you. Do not turn. Ko e akonaki ia ʻa Mōsese kia Sōsiua. That is Moses' teaching to Joshua. Toe fakamanatu he ʻOtua. And God reminded Sōsiua, ʻoua naʻa ke tafoki Do not turn mei he akonaki ʻa e tamaioʻeiki. From the commands of Moses. ʻOua te ke toe fanongo ki hē mo hē. Don't listen to anyone else. Ka ke fanongo ki ai. But listen. Koeʻuhi he te ke monūʻia ʻi he potu kotoa pē te ke ʻalu ki ai. That you may be successful wherever you go. ʻIlo e tāpuaki ʻoku tau maʻu. The blessing that we have ʻI he ngaahi uike ko eni kuo ʻosi. In the past few weeks, Naʻa ku fakatokangaʻi e meʻa ʻoku fai he ʻEiki. I noticed what God is doing in my life. Ma ngāue he Father's house. As we worked in here in Fale ʻo e Tama. Kae haʻu e kiʻi fāmili ia mei he siasi kehe. But another family from a different church ʻO tāpuakiʻi homa loto fale. Came and blessed our house. Māhina eni ʻe ua. 2 months Mo e hū ʻa e kiʻi fāmili homa loto fale. That this family have come. Meʻakai. Food. Efiafi ʻoku matangutu. An evening, Haʻu au mei he ngāue ʻoku ou helaʻia. I come from work, I'm tired. Tukituki e matapā. There is a knock at the door. Ko e kiʻi kaunanga eni. Here is the dear sister and a bowl. Mo e poulu. ʻIkai ko ha fuʻu puaka tunu ia. It's not a big pig. Ko e kiʻi laʻi pele mei sipi. It's a little bit of lamb and some spinach. Mo e kiʻi konga kumala. And a little sweet potato. Ko e haʻu ke fafanga tamaioʻeiki. Coming to feed the servant of God. Pea u ʻilo ai. And I knew ʻa e faitotonu ʻa e ʻOtua. How faithful God is. Ko e meʻa ʻoku ke tō ai. What you sow, don't expect mei ai. Don't expect from that place. He te ke foaki ho nima toʻomataʻu, ka ke tānaki ho hema. Hallelujah. ʻOua te u expect ke foaki kia Sāloni pea u toe nofo talitali ke hanga ʻe Sāloni ʻo ʻomai. Yes. ʻE ʻomai ia ʻe ʻAna. Tāpuakiʻi au. Ko e anga ia e moʻui ki he ʻEiki. That is the nature of serving God. Ko e ʻOtua God faitotonu maʻu pē. Is a faithful God. Ki heʻene ui. To his calling. Pea mo e ngaahi meʻa ke tau fou ai. And everything that we go through and endure. Ko e talangofua. Obedience. Moʻoni e faʻa lau talangofua kae faingofua. Obedience brings about ease. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Everything that we do, tau talangofua ki he tohi. Let us be obedient to the book. ʻOua te ke ʻai ke ke talangofua ki he faifekau. Don't be obedient to the pastor. Ke te ke talangofua pē koe heʻene sio atu. For you will be obedient when he sees you. Ka te ke talangataʻa koe he potu, but you will be disobedient where the pastor does not see you. Ka talamai ia, ko e tohi. But the book of law te ne ngaohi ai koe. Will shape you. Ke ke monūʻia. That you would be successful. ʻE fai fakapotopoto. In wisdom. ʻIlo e kakai ʻoku nofo he laumālie ʻo e ʻOtua. People who remain in the presence of the Spirit of God. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua. It is not an easy feat. ʻA e taʻofi ke te fai kovi, totongi ʻaki ha kovi. To stop repaying evil with evil. Ka ko e ʻuhinga ko e fakalaulauloto he fono. But because we meditate on the law, ko e meʻa ia ʻoku ne hanga taʻofi ai ke ke toe lau atu he Facebook. That is what keeps you from speaking out. Ka ʻoku ne hanga taʻofi koe. It keeps you. He ʻoku hanga he fono fakamanatu. For the law reminds you. ʻA e ʻofa ʻa Kalaisi. The love of Christ Jesus. Naʻe haʻu ʻi he ʻaiʻanga ʻo e manu. He was born in a manger. Ke ne talamai, Soana. To say, Soana. Ko e hā ha toe angahala te u taʻe aʻu kiate koe? What other sin can I not reach? Hā ha meʻa te ke toe fai te u taʻe fakamolemole? What else can you do that I would not bless? ʻIloʻi siasi, kapau te tau lava ke tau ʻalu atu. If we can go on, ʻalu mo e courage ko ia. Go with that courage. Ko e loto toʻa. Be strong. ʻOua ʻe manavahē. Do not be fearful. Pea ʻoua ʻe toe sio ki hema mo toʻomataʻu. Do not turn to the right or left. ʻAlu atu ki he 2025. Go into 2025. Mo ke talitali hoʻo ui mei he ʻEiki. And accept your calling from God. ʻEiki, God, ko au eni. Here I am. Fai mai haʻo fekau. Command me. Pea tuku ke langilangiʻia. ʻIloʻi ʻetau fanga kiʻi fakatahataha ko eni. You know, our combined, ʻe siʻi ia. Kapau te tau manga ki he 2025. We go into 2025. Pea mo e loto toʻa ʻi he ʻEiki. Strong in the Lord. Pea ʻoua naʻa mahuʻi e fono mei hotau ngutu. Ka tau fakalaulauloto ki ai. Hallelujah. Ko ia ia e meʻa ʻe langilangiʻia e ʻOtua. Praise the Lord. Amen. Kole ki he faifekau, ko ia te ne haʻu ʻo fakamāvae ʻa e taʻu. ʻOfa atu kiate kimoutolu, kae pehē ʻa e kaungā malanga ʻo e efiafi ko eni. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tau toe foaki ha pasipasi ki he ngaahi folofola ʻoku tau fanongo ki ai he efiafi ko eni. Ko e fakakoloa pea mo e tāpuaki lahi. Tuku pē ke u lave ki he tokotaha. Ko e faifekau foʻou ko eni ʻoku tau toe kau fakataha heni mo kitautolu. Ko e folofola tāpuaki naʻa ne ʻomi mo kitautolu. Ko e fehuʻi. Ko e hā haʻo meʻa te ke ʻalu mo ia ki he 2025? That will be the most expensive or wonderful or ko e hā hano faʻahinga lelei e meʻa ko ē te ke fili ke ke ʻalu mo ia ki he 2025. Ko e fili fakafoʻituitui ia. Amen. ʻIkai ke lava e husepāniti ia ke ne fai fili ʻa e uaifi. Pe ko e fānau ke fai e fili. Ko e hā ʻa ia te ke ʻalu, ko e fakakoloa lahi. Ko e toe talamai, pea ne toe fakamanatu mai kiate kitautolu. Tokanga. Ko e konga eni ko ē te ke fili ai koe, ʻa ia ko e meʻa ʻoku totonu ke ke ʻalu mo ia ki he 2025. kapau te ke tokanga lelei. ʻIkai ke ʻai mai pē ke ke tokanga pē ki he fono ʻa Sihova. Tokanga lelei ki he fono ʻa Sihova. Pay careful attention to the word or the law of God. Ko e foʻi malanga mālohi ia. What a strong preaching. ʻOku ʻi ai pē fekau ʻa Sihova. There is a command from Jehovah. Ka ko e tokanga ko ia ʻa e tangata ʻoku fiemaʻu ke hā? But the attention of man. Alert. Yeah. Hoholi. Desire. ʻOku hoholi ke ʻoku vivili, ʻoku vilitaki ki ai ʻa ʻene moʻui. It goes after. Ko e meʻa ia ʻoku ne fakamahuʻingaʻi. That is what he brings value to. Pea ko e ʻosi eni miniti ʻe 1 mei he 12. It is now 12:01. Lele ke mou meʻa ki ʻolunga. Please rise to your feet. Kole ki he kau hiva. Ask the singers. Mau hiki koe, hiki ki ʻolunga, ʻa e ʻAfiona, pea ʻeke ia ʻoku ou Fakafetaʻi homau laumālie. Mei he 2024 ʻemau tuʻu pea mau ʻamanaki te mau aʻu nai ki he 2025. Ka ʻi he pō ni he ʻaloʻofa mo e foaki kelesi taʻemaʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona, ko ia kuo mau aʻusia ai ʻa e 2025, pea ʻoku lea ai ʻa e ngaahi ngutu kotoa pē ʻi he ngaahi siasi ʻe tolu ʻi he pō ni. Fakafetaʻi ki he huafa ʻo Sihova. ʻOku lelei ʻa Sihova maʻu ai pē. Maʻu ai pē ʻoku lelei ʻa Sihova. ʻEiki ē, fiefia ka ko e fiefia homau loto. Mau tuʻu ki he 2025. ʻUluaki ʻaho e 2025. ʻOku mau kei fiemaʻu e nima lelei ʻa e ʻAfiona. Ko e fononga ʻoku mau fononga ai, ʻoku mau kei fiemaʻu e kapiteni. ʻA e kapiteni ʻoku lea ki he matangi pea nonga, hangē ko ia naʻa mau fanongo ki ai. ʻOku mau kei fiemaʻu e kapiteni ʻoku taki e tau ʻa ʻIsileli, hangē ko e fakamanatu kia Siosiua. Tuku ke mau loto toa, pea mau pukepuke hoʻo folofola fakalaulauloto ai he ʻaho mo e pō. Tāpuekina kimautolu fakataha mo e kau faifekau ʻi he pō ni, pea mo e toenga e kāingalotu ʻoku mau fakatahataha ʻi he pō ni. Tuku ke mau laka ʻi he taʻu foʻou mo e loto ʻoku foʻou, mo e ʻamanaki lelei ʻoku foʻou, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke tau hiva fiefia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻi heʻene ʻomi kitaua mei he taʻu kuo ʻalu na. Ko Sihova naʻa ne taki siʻetau fononga. Ko e ʻave ki he kolo taʻengata. Ke tau hiva fiefia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, heʻene ʻomi kitaua mei he taʻu kuo ʻalu na. Ko Sihova naʻa ne taki siʻetau fononga. Ko e ʻave ki he kolo taʻengata. ʻIo, tokangaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIo, na. Fakamolemole atu pē kāingalotu. Ka tau teuteu muʻa e vave he ko eni pē ʻa e taimi faingamālie. ʻIo, tokangaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIo, na. Hip, hip. Hey, hip, hip. Hey, hip, hip. Naʻa ne tofa hala ʻi he toafa. Naʻa ne tofa hala ʻi he moana. Naʻa ne tofa hala heʻena fanga laione. Naʻa ne tofa hala ʻi he loto folise. Naʻa ne tofa hala ʻi he toafa. Naʻa ne tofa hala ʻi he moana. Naʻa ne tofa hala heʻena fanga laione. Naʻa ne tofa hala ʻi he loto folise. Naʻa nau ʻi he toafa he taʻu ʻe 40. Ko e fānau fili ē ʻa e ʻOtua. Naʻa nau hala tuʻu he Tahi Kulokula ʻo maʻu ai ʻa e fonua talaʻofa. Haʻana fanga laione, naʻa ne tofa hala ʻi he loto fonise. Okay. Kātaki ko e kole atu pē eni. Everyone, please make your way to the back hall. ʻOku ʻi ai e kiʻi ipu ʻo tae mo e kiʻi foʻi keke ʻIsite. Kātaki, mou takai hake pē he driveway. ʻO meʻa hake ki mui, ʻoku ava pē mo e matapā ko eni ke mou hū ai. Mālō ʻaupito. ʻOku fiefia hoku loto. ʻOku fiefia hoku loto. ʻOku fiefia hoku loto, koeʻuhi ko koe. ʻOku fiefia hoku loto. ʻOku fiefia hoku loto. ʻOku fiefia hoku loto, koeʻuhi ko koe. Te u lele, te u lele, te u meʻe, te u hiva, te u kaila, te u hiki pē ʻa ho huafa. Te u lele, te u lele, te u meʻe, te u hiva, te u kaila, te u hiki pē ʻa ho huafa. Te u lele, te u lele ʻaki hoku vaʻe. Te u lele ʻaki hoku vaʻe. Te u lele ʻaki hoku vaʻe, koeʻuhi ko koe. Te u lele ʻaki hoku vaʻe. Te u lele ʻaki hoku vaʻe. Te u lele ʻaki hoku vaʻe.